Horas ma di hita saluhutna. Andorang so tapungka ibadahta, martangiang na hohom ma hita. Amen. Hamu angka dongan na pinasupasu ni Tuhanta, tapuji ma Tuhanta na pasaorhon hita di tingki on di bagasan jorona on. Olophon ma Jahowa ale sandok tano on. Oloi hamu ma Jahowa marhitehite las ni roha. Ro be ma hamu tu jolona marhitehite olopolop. Boto hamu ma on, Jahowa Debata, Ibana tumandihon hita, jala Ibana nampuna hita, bahen bangsona dohot birubiru pinahanna. Bongoti hamu ma angka bahalna marhitehite hamauliateon, angka alamanna marhitehite pujipujian. Mauliate ma rohanta tu Ibana, puji hamu ma goarna. Ai pardenggan basa do Jahowa, ro di saleleng-lelengna do asi ni rohana, jala marsundutsundut do hasintonganna. Antong tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Asa sada nasida saluhutna, songon Ho ale Amang, di bagasan Ahu, jala Ahu di bagasan Ho, songon i ma nang nasida di bagasan hita, asa porsea portibi on Ho marsuru ahu. Haleluya. Sai mananda ma hita. Sai ringgas ma hita mangeahi parbinotoan di Jahowa. Tudoshon bohasiangari di sintong ni habisuhonna. Jala sai ro ma Ibana songon udan tu hita, songon udan nene na mamornohi tano i. Na tarjou do hita jala tarpillit gabe parhalado ni Tuhanta di HKBP Distrik 8 DKI Jakarta on, sian angka ulaon dohot pergumulan na berbeda, pengalaman na berbeda, kemampuan na berbeda, parsingkolaan nang suang songon i parbinotoan na berbeda-beda. Alai taingot ma hata ni Tuhanta, ragam do parasi ni roha on i. Alai sada do Tondi, ragam do ulaon ni huria, alai sada do Tuhan, ragam do hagogoon, alai sada do Tuhan na mangkorhon di bagasan sasudena i. Dibahen i marsada ni roha ma hita di bagasan Kristus i, laho patulushon sangkapna di portibi on. Hibul do anggo daging i, alai torop do anggo ruasna, jala ruas na torop i manjadihon daging na sasada i. Songon i do Kristus, alai daging ni Kristus do hamu, jala ruas hamu sama hamu. Martangiang ma hita. Ale Debatanami, parasi roha na sumurung, mauliate ma rohanami di Ho, ala dijou Ho hami, jala diparar Ho dope hami gabe parhaladom. Lumobi ma di tingki on, dipasada Ho hami angka naposom rap dohot keluarga, marsada roha hami mandok mauliate tu jolom. Dibahen i Tuhan, sai lam pasada rohanami laho manghobasi huriam, lehon Tondim tu rohanami, laho manogunogu hami, huhut margogoihon hami, laho patulushon sangkapmu, manghobasi di huriami, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hundul ma hita. bagas ni HKBP na adong di Distrik 8 DKI Jakarta on, na maringanan di pangarantoan, na ro sian ragam ni latar belakang dohot luat na marragam, sedang mangalami godang tantangan. Secara umum, i ma na masa di tonga-tonga ni bangsonta, ancaman resesi ekonomi global, politik, hukum, moral, dohot haporseaon, na mangkorhon godang parungkilon. Ruas i mangalami godang parungkilon, ai lam tungalina do holong ni roha, kekerasan, egoisme, lam merajalela, holong dohot lomo ni roha ni Debata ndang dipardulihon. Ndang apala diharingkothon ruas i be idaon ro tu parmingguon. Suang songon i nang tu partangiangan. Ndang diharinggashon be, lam torop do na terpengaruh tu lingkungan dohot tu ketergantungan kepada media sosial. Pangalaho ni angka naposo na terancam tu bahaya narkoba, pergaulan bebas, na boi mangkorhon tu angka sahit HIV AIDS, mansai godang dope tantangan pelayanan di Jakarta on. Na tarjou do hita, angka parhalado na gok tingki laho mangaramoti partondion nasida, paturehon huhut mamboan sondang hatiuron tu nasida. Antong hita na marpungu dison, na marlas ni roha mamuji Tuhan i, didok tu hita, jamitahon hata i, hajongjongkon di tingki na une nang na so une, pinsang, paingot, apoi, marhite nasa lambas ni roha dohot pamudaion, laos jongjong ma hita saluhutna manopoti dosanta tu adopan ni Debata. Ale Debatanami, didok hatam do tu hami, asa huparmahani hami birubirum di bagasan holong ni roha. Alai ndada hupatupa hami songon i. Didok hatam do tu hami, asa gabe tiruan nian hami di angka na huparmahani hami. Alai ndang gabe tiruan hami. Didok hatam do tu hami, asa huparmahani hami angka birubirumi. Alai ndang huparmahani hami. Tuhan, Unang alang asi ni roham, asi ma roham, sesa ma dosanami i. Ale Debatanami, jotjot do ndang huparmahani hami ruasmi, alai gabe dirinami do huparmahani hami. Ndang huhobasi hami di ruasmi, alai gabe hami do sihobasan. Na marsahit i ndang hudaoni hami, jala na tardempar i ndang hulului hami. Jotjot ndang huradoti hami ulaonmi sian nasa rohanami. Ale Tuhan parasi roha, sai unang alang asi ni rohami di hami, sai sesa ma sandok pangalaosionnami i. Ala pangkophopon ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Laos tajalo ma bagabaga di hasesaan ni dosanta. Unang ho mabiar, Ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Ahu tutu, Ahu sandiri mangalesei angka pangalaosim ala ni Ahu, jala ndang be hupaingotingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hundul ma hita. Hata ni Debata patujolo ni jamita na naeng sibegeonta annon, i ma na dienet sian Rom 14, mamungka sian ayat 4 sahat ro di ayat 12, tajaha ma marsingkat soring. Ai sedo ho umbahen na dihumuhumi ho, anak somang ni na leban, mandapot di tuanna do ibana, manang na hot, manang na tinggang. Alai hot do ibana, ai tarpahot Tuhan i do ibana. Ia di roha ni na deba, marhasurungan do ari on sian ari on. Ia di roha ni na asing, dos be do angka ari, asal ma gomos pingkiranmuna be. Na pabadiahon ari i di Tuhan i ma diparbadiai, na manganhon i Tuhan i ma diingot disi. Ai dipuji disi Debata, songon i do na mangorom, Tuhan i do diingot disi, laos dipuji do Debata. Ai ganup hita ndang mangolu di dirinta, jala laos ganup hita ndang mate di dirinta. Ai ia mangolu pe hita, mangolu di Tuhan i do, jala mate hita, mate di Tuhan i do. Asa mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhan i hita. Ai i do umbahen na mate Kristus jala mulak mangolu, asa Ibana Tuhan ni angka na mate, nang angka na mangolu. Ia ho, boasa uhum-uhumonmu donganmu? Boasa hu roham mida donganmu? Ai hita sasude pajongjongonna sogot tu adopan ni habangsa ni Debata. Ai na tarsurat do, na mangolu do Ahu, ninna Tuhan i. Marsinggang tu jolongku sogot nasa na mangolu, jala nasa parsoara martoptophon Debata. Asa ganup hita on, alusanta do Debata taringot tu dirinta be. I do sahat ni turpuk i. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tabege ma koor pardihuta ni pandita. Marende ma hita. Martangiang ma hita. Tarpuji ma asi ni roham ale Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, na manumpahi ari sadari on ari las ni roha di hami angka naposom, na manghobasi huriam di HKBP Distrik 8 Jakarta, rap dohot angka amanami, inanami, natuatuanami naung pansiun. Songon i boi hami rap dohot huriam HKBP Cijantung on mangkalashon asi ni roham di pardalanan ni ngolunami, marhitehite na niuluhon ni naposom, amanami Amang Praeses Pandita Bernard Manik. Dipangkilalahon hami do pandonganionmu sian bagasnami be, hurianami marsadasada, sahat tu inganan on taruli hami hahipason di na mamolus pardalanannami nangkin. Jala di bagasan las ni roha hami pajumpang dohot huriam dison. Tuhannami, mauliate ma di asi ni rohami. Alani na mangido do hami asa tongtong asi ni rohami na mangiringiring, manogunogu, manuturnuturi hami tarlumobi di parsaorannami sadari on, na naeng uluhonon ni amanami Amang Praeses. Laos songon i Ho tongtong mangiringiring, manogunogu, manarihon angka keluarga, huria na huhobasi hami, na hutinggalhon hami nuaeng. Atik tung adong ale Tuhan, sian tongatonganami angka na di bagasan hagaleon, na di bagasan parsahiton, rundut ni sipingkiran, dohot angka na mandondoni ngolunami di angka panghobasionami di huriam. Tuhan, tu Ho ma hami mangalualu, ala Ho do pangalualuannami. Jala tuk do huasom palumbangkon saluhut angka na huadopi hami. Mauliate di asi ni rohami, di na mamolus pardalanan ni huriam sian tingki tu tingki, boi hami nantoari di tongatonga ni huriam marsadasada patupa parsaoran mandok mauliate di Ho di ujung taon parhuriaon. Di na naeng mamongoti minggu na parjolo hami, di na manomunomu harorom na paduahalihon i, tarlumobi di na manomunomu mangkalashon ari parningotan naung ro Ho tu tongatonga ni portibi on, marhitehite angka perayaan Natal. Alani pos rohanami Tuhan, di angka na naeng sihobasan ni huriam marhitehite angka minggu-minggu Advent, laos manuathon tu ngolunami, asa sai tongtong hami Tuhan rade managam harorom, laos mangkalashon sude naung pinatupam di tongatonga ni ngolunami, di na ro Ho tu tongatonga ni portibi on paluahon hami jolma pardosa. Ale Tuhan, laos songon i do nang hami marsadasada. Ise pe hami angka naposom na manghobasi huriam, khususna di Distrik 8 DKI Jakarta on. Boi do ndang sai dos angka na huadopi hami di angka panghobasionami. Alai sude i tartogu tu asi ni roham, di angka pamilangmilangonnami di asi ni rohami, di angka pardalanan ni tingki tu tingki, taon tu taon. Sai adong do ale Tuhan, na so boi singkop hualashon hami. Alai dituturtuturi asi ni roham do hami mangkalashon saluhutna i di bagasan hatauon na sian Ho. Molo boi tipak angka pardalanan ni ngolunami sahat ro di tingki on. Songon i ma nang deba sian angka dongannami, na boi tumangkas las ni rohana di bagasan sadari on, ala marningot ari hatutubu nasida be. Secara khusus huboan hami tu adopanmu naposom, amanami amang Pandita Banner Siburian, Magister Teologi, na manghobasi huriam di HKBP Resort Rawamangun, gonop 56 taon. Asi ni rohami ma tongtong na manjoloani naposom on, patauhon naposom on rap dohot keluarga di angka pardalanan ni ngoluna, tarlumobi di na manghobasi huriam. Asa sai mamboan pasupasu dohot habaoran ni pasupasu di angka ulaon siap ari, di tongatonga ni keluarga, huria marsadasada, songon i nang di tongatonga ni masyarakat na humaliang pe. Dohot deba angka dongannami na so boi hugoari hami marsadasada, na tongon di bagasan sadari on marningot angka ari hatutubuna be. Laos songon i do ale Tuhan, huboan hami naposom na manguluhon hami di distrik on, rap dohot angka dongan nasida na manghobasi di kantor distrik, amanami amang Praeses Bernard Manik. Ho ma Tuhan na manumpahi, mamasumasu amanami on, mangalehon gogo, las ni roha, hatauon na sian Ho, marmahani, manogunogu, manghobasi huriam di distrik on, marhitehite hami angka na mandongani nasida naung pinatojolom di tongatonga ni distrik on. Godang do angka las ni roha na hupaihutihut hami marhite hasadaon ni angka parhobas na manghobasi huriam di distrik on niuluhon ni naposom on. Sai Ho ma na manumpahi, mamasumasu i, asa sai lam martambatamba las ni roha jaloonnami tu angka tingki na mangihut. Songon i nang di angka sangkap di pardalanan ni huriam hatopan, di naung hupaihutihut hami angka pardalanan ni rapot marhitehite sinode godang, rapot majelis pekerja sinode, rapot na pinatupa ni angka amanami, inanami praeses, laho patulushon asa boi nian angka na sinangkapan ni huriam niuluhon ni ompu i, Ompu Ephorus Pandita Dr. Robinson Butarbutar rap dohot angka amanami, inanami, dongan nasida kepala departemen, sekretaris jenderal, boi martulus angka naung tinotophon marhitehite sangkap na naeng patupahon sentralisasi HKBP di keuangan. Tutu do boi do piu songon tali putor, songon langkitang pangantusionnami. Alai marsigantung tu asi ni roham. Ndang adong na so tarpatupa Ho di na mauas male hami. Masihol hami di angka na dumenggan tu joloan on. Marhite angka tangantangan na pinararmu Tuhan sian tongatonga ni ruas ni huriam HKBP, laho mamingkirhon dia ma angka na dumenggan siulahonon ni huriam HKBP tu joloan on. Alani pos do rohanami. Boi martupa i dohot denggan hombar tu haungkaponnami marsadasada di angka panghobasion huria. Di naung tinotophon ni sinode godang songon dia ma ganup huria laho patulushon i marhitehite haungkapon ni roha haradeon mandalanhon i. Naung ditotophon mardalan mulai tanggal 1 Januari 2023 na ro on. Tuhan, laos songon i do nang di tongatonga ni parbangsoonnami. Ndang lupa hami tongtong pasahathon tu adopanmu amanami Presiden RI, Insinyur Joko Widodo, rap dohot angka aparatur, angka na mandongani nasida, angka pamarenta di desa, di kota-kota, di kelurahan, RT, RW, dohot sude tahe angka unsur-unsur na terkait tu angka pemerintahan. Hupasahat hami nang nasida tu Ho. asa Ho na mamparsahalai, na mamparbisuhi. Tarlumobi Tuhan, molo sai targoar masyarakatnami di Indonesia on masyarakat pluralis, masyarakat majemuk, masyarakat na mangolu di bagasan naungan Pancasila. Alai jotjot ndang sai boi patar tarida songon dia tinuhuk ni goar i. Alani pos rohanami di kemajemukan, pluralisme, etnisisme na beragam, Ho ale Tuhan na patupahon panumpahion, gabe boi rap di bagasan hasadaon marpingkiran, hasadaon manarihon, hasadaon marsitumpahan, tinogutogu tiniroan ni panggomgominami. Ale Tuhan, huhamalethon hami do haungkapon ni huriam HKBP Cijantung on, na niuluhon naposom, amanami Amang Pandita Edi Lamsar Manullang, rap dohot angka dongannami partohonan pandita, songon i nang angka partohonan sintua, sude tahe parhalado na so boi hugoari hami marsadasada di dos ni roha ni huriam dison, gabe boi hami rap dohot pigapiga sian resort na adong di Distrik 8 DKI, na nilehon ni pimpinan ni huriam di distrik on partingkian on, gabe sisada ulaon hami Tuhan, gabe bolahan amak. HKBP Resort Cijantung on, HKBP Resort Kramat Jati, HKBP Resort Pondok Kopi, HKBP Resort Pondok Bambu, laos songon i HKBP Resort Pondok Kelapa. Tu asi ni roham ma hupasahat hami tongtong na manumpahi ganup huriam. Di dia pe huriam na adong di Distrik 8 DKI on, naeng tongtong ale Tuhan tumpahanmu, naeng tongtong ale Tuhan lehononmu angka las ni roha. Tarlumobi di angka naposom na manghobasi huriam on, gabe sai boi hami Tuhan sisada pangkilalaan marhite holong na sian Ho i, masitungkoltungkolan, masibetabetaan, songon i nang angka ruas ni huriam. Antong pasupasum ma na hupatujolohon hami Tuhan, manang na tu dia be pe hami mangalangka, di dia be pe hami maringanan, di dia be pe hami manghobasi. Mauliate tongtong hupasahat hami, asa sai Ho na manjoloani hami. Tuhan, godang dope na so tarpajojor hami. Alai na pos do rohanami pasingkoponmu i hombar tu lomo ni roham, asa gabe tau panindangion i di hami marhite angka ende pujipujian, tangiang pangidoan, dohot angka parulan siapari. Alani do tu Ho ma hupasahat hami mauliate. Tarlumobi marhitehite parsaorannami on, di asi ni roham na mangalehon gogo sahala nang tu naposom, Amang Pandita Ridwanto Silaban, naung manguluhon hami di tongatonga ni parsaoran on. Tarlumobi naeng begeonnami ma hatam pinasahat ni naposom, inanami Inang Pandita Doktor Anna Vera boru Pangaribuan. Sahala na sian Ho ma tongtong na mian di inanami. Jala partondianmu tongtong nang hami na tumangihonsa, asa huhangoluhon hami hatam na pinatolhas ni naposom i. Alani di Ho ma daging dohot tondina, jala laos songon i nang hami saluhutna. Antong pinuji pinasangap ma goarmu. Urasanmu nian hami Tuhan sian dosa pangalaosionnami. Marhite Jesus Kristus, husombahon hami tangiang pangidoannami tu Ho. Amen. Marende ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Di hamuna amanami, inanami, hata ni Debata na mamangkulingi hita di acara konventa di inganan on, hupilit ma sian sada ayat na tarsurat di almanakta tanggal 21 November 2022, i ma sian buku 2 Petrus bindu 3 ayat 2. Songon on ma didok hatana. Asa diingot hamu hata angka naung hinatahon ni angka panurirang na badia i, nang patik ni Tuhan jala Sipalua i na binaritahon ni angka apostelmuna. Supaya kamu mengingat akan perkataan yang dahulu telah diucapkan oleh nabi-nabi kudus dan mengingat akan perintah Tuhan dan Juru Selamat yang telah disampaikan oleh rasul-rasulmu kepadamu. Demikian disampaikan. Hamuna amanami, inanami, na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Tung tangkas do surat Petrus na paduahon on dipasahat do tu sude ruas na parjolo manang jemaat mula-mula. Di tingki i naeng jonok nama ari hamamate ni si Petrus. Surat on disurathon ibana laho mangurupi halak Kristen di hatiha i, asa unang dipengaruhi sian angka poda haliluon. Asa ditiop nasida ma gomos angka hata ni Debata secara langsung manang ndang langsung. Na paling dirisaukan i ma angka halak na mangajarhon taringot tu Kristus, na mandok na so ro Kristus Jesus na paduahalion i. On ma na mansai ditolak Apostel Petrus, dipaingot Apostel Petrus do nasida bahwa haroro ni Kristus na paduahalion i pasti do ro. Alani Apostel Petrus paingothon nasida di haroro ni Tuhan i na parjolo. Asa nasida marpanghirimon di haroro ni Kristus na paduahalion i, di na mangadopi hamaolon nasida. Ingkon sabar nasida paimaon haroro ni Kristus i. Ndang boi diprediksihon jolma sadihari harorona, alai na pasti ro do ibana. Memang menunggu itu pekerjaan yang membosankan, bukan? Dison ma olo do tubu keraguan angka na so hot haporseaonna. Alani dipaingot Apostel Petrus nasida asa marpanghirimon nasida di haroro ni Kristus na paduahalion i. Na paduahon, asa mangula nasida di na paimaimahon di haroro ni Kristus. Unang berpangku tangan, alai ingkon mangula do nasida, i ma mangaramoti habadiaon, kekudusan. Dung i mangaramoti ngolu asa unang didapot ibana so martihas, dohot so hasurahan. Secara khusus, amang inang, di turpuk on na mandok, asa marningot di hata angka naung hinatahon ni angka panurirang patik Jesus Kristus dohot angka apostel i. On ma na porlu situtu tagarisbawahi, taringot tu na marningot, mengingat, remind. Hukutip ma pandohan ni William Barclay, didok ma songon on: Berulang-ulang Perjanjian Baru membuatnya jelas bahwa pengajaran dan khotbah begitu sering bukan hanya merupakan suatu perkenalan tetap tentang kebenaran baru, tetapi pengingatan kepada seseorang terhadap apa yang sudah ia ketahui. Moffatt mengutip kata Doktor Johnson, didok ma songon on: Tidak cukup dipertimbangkan, direnungkan bahwa orang-orang lebih sering butuh untuk diingatkan daripada diberi informasi. Jadi, rupa-rupanya mansai ringkot do dipaingot. Angka dongan, angka ianakkonta, laho tumangihon hata ni Debata. Apalagi dipaingot taringot tu ari sogot. On ma pangondolan ni turpuk on, amang inang. Didok ma di Sefanya 1 ayat 7a, hohom ma hamu maradophon Tuhan Jahowa, ai jonokna ma ari ni Jahowa. Dipaingot. Dung i di Matius 24 ayat 42, on pe, dungo ma hamu, ai ndang diboto hamu ari haroro ni Tuhanmuna. Dung i na patoluhon Heber 9 ayat 28. Songon i do nang Kristus naung sahali dipasahat laho mamorsan dosa ni natorop i, alai paduahalihon ndada ala ni dosa. Tarida ma ibana disi mantat haluaon di angka na paimaimaon ibana. Hamuna amanami inanami, sangat sederhana do message sian turpuk on tu hita. Marningot angka naung tatangihon. Marningot angka naung tajamitahon. Marningot angka naung tapodahon marhite hata ni Debata. Marningot, on ma kata kuncina. Boha hita amang inang asa memiliki daya ingat yang kuat, yang tajam di tonga-tonga ni ngolunta, di kebiasaanta siganup ari. Apalagi angka naung pensiun on, ate amang inang, gari hami so pensiun dope, ate amang praeses, olo do lupa-lupa. Ndang diingot. Sogot aha do ulaon, olo do songon i. Alani aha do resepna? Adong ma onom butir. Secara umum ma on. Didok ma, tidak mengkonsumsi alkohol. Ise do angka pandita na giot. Ya. Ndang adong ate. Beres do kan? Ate amang preses? Ya. Ndang adong i ate. Ias do sian hita i ate. Ya. Alai molo adong, jora ma ate. Molo adong da ate. Ya. Na paduahon, inna, menonton TV tidak lebih 1 jam sehari. Angka ina Sarfat, boha do tahe? Piga jom do hamuna manonton TV? Manang mambuka gadgetta? Sarupa do i manonton disi. Ya. Didok pesan i ndang boi lobi sian sajom. Molo naeng daya ingatta kuat. Kecuali kalau kita pasrah deh. Ya, ya sudahlah, ya kan? Nah, sudah terlanjur, ndang i, ya apa boleh buat. Makana godang do ruasta di dia pe olo do lupa ingatan. Molo nga lewat 60, nga mabiar be angka inanta. Tarlumobi angka amanta do on na lupa-lupa. Ya. Boasa ate? Di HKBP Kramat Jati adong piga i angka ama. Sintua pe. Iya. So tung adong na lupa, lupa hita ate amang inang. Na berikutna, on ma na menarik. Sering membaca novel. Karena dalam cerita novel itu banyak, ya, yang dapat kita tangkap manfaatnya, ya. Tidak bicara sederhana, sangat dalam dia. Jadi diperlukan daya ingat yang kuat, diajari, diolah hita untuk berpikir lebih tajam. Yang keempat ini, tidak pernah lupa konsumsi ikan-ikan. Nah, non ise do da gumogo mangallang ikan dengke? Angka ama do? Angka ina do ate. Iya. Iya. Molo angka ama sasahali do ate. Jagal, ya. Iya. Kemungkinan besar karena itu, ya. Kurang makan ikan dengke na tabo-tabo i, godang do kakap, gurami. Ya, ya, ya. Namun untabo do mangallang jagal B1, B2. Ya. Ya. Sehingga kurang ma i ma didok omega 3 ate. Makana olo do, ya, ama gumodang na lupa ingatan. Ah, itulah. Na palimahon, ya. On ma, meminum teh dohot kopi tidak berlebihan. Porlu do minum kopi na. On ma masalah di au. Ndang boi au manginum kopi. Alai minum teh, olo do. Ya. Alai unang berlebihan, i do pesanna. Hape angka dongan adong do sampe tolu hali ate, naeng ngodang pe minum kopi. Tarlumobi angka pandita on, ndang i. Ai kerja keras. Mangarade jamita, ndang i, mau tidak mau. Ya. Sehingga cas dia kalau minum kopi, minum teh, ndang i. Alai unang pagodangku inna. Na paonomhon i ma selalu membuat catatan kecil. Ya, supaya kita diingatkan dengan catatan kecil itu. Alai beha do amang inang hubunganna taringot tu marningot hata ni Debata. Ya, on do na paling rumingkot di hita, i ma na parjolo. Mengulangi, mengulangi berkali-kali membaca firman Tuhan. I do angka parjamita, pandita, ya, diakones, bibelvrouw, ya, guru huria, ya. Sintua pe molo mangarade marjamita, songon i ma lelengna. Ya. Olo do didok tu keluarga i, unang ribut hamu da. Ala ndang masuk dope, aha do isi ni turpuk i, i do kan amang. Ya. Ndang ro dope tondi i. I do te, i ma muse te, ndang ro dope tondi i. Ya. Ya. Alai, ala boi do, ala ni gangguan na asing i. Ya. Sehingga bisa pengalaman ni angka dongan, ya, molo mangkatatai, taringot tu mangarade jamita, tarlumobi di tonga-tonga ni huria, angka sintua, inang, pokokna molo sian hari Sabtu, ndang boi au diganggu, inang kan. Ya. Hupamate HP, ya. Ya, i kamarhu ma au marhobas. Holan tingki mangan ma au kaluar. Luar biasa. Ya. I ma angka sintua, ate. Ya. Mangarade betul-betul, manjaha, manjaha torus asa masuk aha do maksud dohot tujuan ni hata ni Debata. Mengulangi, mengulangi. Ya. Ndang boi cukup sahali, dua hali. Sampe dapot intina, baru pe tenang ma ibana satu langkah. Baru yang kedua, ya, manguhal muse tu angka tafsir-tafsir na lain. Na paduahon i ma mulai mengingat bagian ayat-ayat. Angka na matua mangapil saayat, apalagi ayat na ganjang, na jarang, maol do on. Ya. Ingkon mago pusuk annon, hujaha ma, husurati, aha do. Ya. Ya. Jadi memang ndang mudah mengingat angka ayat-ayat i. Makana, ya, kalau kita bandingkan dengan gereja-gereja lain, luar biasa mereka bisa banyak sekali ayat yang diingat. Na patoluhon i ma disurathon. Aha na dijaha, disurathon. Na paopathon i ma percakapan. Ayat i dohot relevan tu ulaon siganup ari. Jadi taringot tu diskusi ma on. Ibaratna mar-PA, ya. Angka pandita ma on mangulahon PA dohot angka pangula na gok tingki na lain i. Ya. Jadi didiskusihon boha do relevansina. Ya. Manang di acara sermon, ya, dibahas do on, aha do relevansina. Ya. Biasana mulak-ulak do relevansi, ndang tabo, annon molo dijamitahon, ai tong i, inda, angka ruas i, sarupa do ni minggu na salpu, refleksina manang relevansina, on muse diulang, memang ndang mura. Makanya perlu persiapan yang matang sebagai parjamita. Dung i on ma na parpudi keteladanan. Keteladanan. Boha do mangantusi hata ni Debata, marningot sudena i, jala actionna mangulahon ma aha na didok hata ni Debata tu hita. Antong hamuna amanami, inanami. Hita sude angka pangula na gok tingki, dohot na pensiun, dohot ina sarfat. Memang taringot tu marningot on, nunga gumodang hita mangantusi. Ala torus menerus ngolunta disi do. Namun boha do hita lebih meningkatkan lagi, ya, kesetiaan kita, ya, keseriusan kita, ya, dipajoni Tuhan i tu hita, songon parmahan hita, ya. Sahat ma barita na uli, apalagi taringot tu marpanghirimon nasida di ari sogot. On ma tugasta na umbalga. Asa unang angka ruas i lalap di ngolu, mancari ngolu siganup ari. Gumodang tingki nasida daripada nasida manjalo hata ni Tuhan i di tonga-tonga ni ngolunta. Alani amang inang sudena, ditogihon do hita asa lam rade hita. Angka inanta ni pangula na gok tingki, ya, olo do mangurupi angka amanta. Alai molo amanta ni pandita pangula na gok tingki, olo do mangurupi inang pandita? Ah, on ma. Iya. Paingothon. Boha do? Iya. Nga rade be jamitami. Ai do. Manangiangkon. I do. I do adong peran ni keluarga. Oke, markoor. Bagus. Namun, tidak kalah pentingnya di balik layar martangiang jala rap manjaha hata ni Tuhan i, paingothon ama, ina, pangula na gok tingki marhobas di bagasan kesiapan yang matang. Karena itulah modal kita sebagai pelayan Tuhan, i ma mamaritahon hata ni Debata na gabe hangoluan ni hita jolma. Alai ndang holan hita pasahathon barita na uli i, paingothon di ari sogot, asa marhaporseaon nasida. Ingkon dohot do hita, unang holan gabe pasahathon, ibaratna pancur manang kenek, beta, beta, tu sambu, sambu inna kan. Alai ndang sahat ibana tu sambu, tu sambu, ya. Manang pajak horas, nang i. Ya, saya lekat-lekat, ya. Eta, eta, pajak horas, pajak horas, pajak horas, inna parkenek i. Hape ndang dohot ibana tu pajak horas. Alani pesan ni message ni jamita on, amang inang, betul-betul taargahon ma ulaonta i. I ma fokus ma hita marningot hata ni Debata dohot mangulahon lomo ni roha ni Debata. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Nunga hujalo hami hataM na badia i, mangalehon gogo na imbaru di hami, asa tongtong hami marningot sude hataM na badia i, na gabe hangoluan di hami. Ndang holan hangoluan di portibi on, alai di hangoluan sogot. Tuhan, lehon di hami TondiMi na mangurupi hami, asa tarbaen hami, Tuhan, i ma mangulahon lomo ni rohaMi. Marningot sude, Tuhan, jala boi huimplementasihon nami di ngolunami siganup ari. Ai pargale do hami, Tuhan, gok hahurangan, gok dosa di hami. Alai molo mardonganhon do Ho, Tuhan, tupa do tarbaen hami songon naposoM mamaritahon hataMi di tongatonga ni ngolunami. Tong sahat di Ho ma hami saluhutna, pasupasu ma ulaonnami, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di hamuna amanami, inanami, di tingki hita marende, tapasahat ma peleanta, marende ma hita. Damang dohot dainang parhobas ni Tuhanta, borhat ma hita tu panghobasion i di bagasan hagogoon ni Tuhanta i. Mangasahon hata ni Tuhanta i, martua ma halak naposom, martua ma halak parhaladomon, angka na tongtong jongjong di adopanmu, pabegebege hapistaranmu. Martua ma halak parhaladom, martua ma dohot angka naposom, angka na tongtong marhalado di adopanmu, pabegebege hapistaranmu. Martua ma halak na manatap uhum tu na so ro ni ari on, sai paluaon ni Jahowa do ibana di ari hinamago. Martua ma halak na pinillitmi, jala niloson ni dumonok, mangingathon angka ulaonmi, sai pasaba ma rohanami binahen i, pinadenggan ni bagasan joro na badia i. Martua ma halak ia di bagasan Ho hagogoonna, ia rohanasida di bagasan manuju dalan na tigor. Martua ma halak angka na daulat marpangalaho, angka na marpangalehon patik ni Jahowa. Martua ma halak angka na mangaradoti angka panindangionna i, angka na mangalului Ibana sian nasa roha. Antong tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita martangiang di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala dipasolhot ma dameNa tu tondim. Horas. Mambohali hita marhite jamita na sangat menggugah. Targodang do angkatan 86 ison, Abang Banner, Abang Manalu, Abang Japati, Abang Parulian Silitonga, tarmiduk do nasida ison. Jadi sangat menyemangati nasida sama nasida. Adong dua sesi na naeng jaloonta di konven on. Na parjolo menindaklanjuti huhut lam pabagashon naung tajalo di sinode distrik, dibohali ma annon hita mangadopi taon 2023 na pinasahat ni amanta Pandita Doktor Binsar Pakpahan. Boi ma ra tarsajo ma annon. Dung i hupasahat hami ma annon muse informasi terkini terkait tu sentralisasi keuangan. Na dua i ma materi di hita di bagasan arian on. Pos rohanami boi annon ndang pola terlambat angka natuatuanta dohot hita marsipanganon, boi tepat waktu selesai di pukul 1. Paima tauduti muse angka informasi na asing. Pasahat hami ma tu Abang Manullang laho memoderasi. Idia ma, idia ma doktor i. Jadi horas ma di hamu angka amanami, inanami, songon na pinaboa ni amanta pareses nangkin, di pertemuanta sadari on, adong ma dua na boi sijaloonta, sada ma sian amanta naung di jolo nuaeng, dung i angka informasi sian amang pareses. Alani di hamu angka amanami, inanami, tamulai ma ra, parjolo ma sian amanta Doktor Binsar naeng Pakpahan, Samosir do tahe? Pakpahan. Anggo ndang apala patandahononta ra, ai donganta do on. Hita saripe do on. Alani marhitehite on, langsung ma pinasahat tu amanta Pandita Doktor Binsar Pakpahan. Pinasahat ma, doktor nami. Horas. Horas ma di hita. Horas ma di hita. Horas inang amang, abang kakak. Mansai las roha, boi muse manguduti pemaparan na binoan tu sinode distrik tingki i. Jadi amanta preses mandok molo boi perdalam muse dohot refleksi teologis. Di tingki sinode distrik, dua minggu, tolu minggu na salpu adong do pemaparan sian hami, sian Komite Gereja Masyarakat HKBP, patuduhon analisis ekonomi tingki marhite amanta Joshua Pardede, analisis ekonomi taringot tu aha na naeng terjadi di bagasan 2023 di taon na ro. Jadi hami manambahi nama sonari, sasintongna ndang pola leleng be, anu, pemaparan 20 menit, molo boi dungkon i tanya jawab, jala materi nga hukirim nangkin tu amang sekdis, Pandita Wilson, annon dikirim ma tu hita di grup, i do kan. Dung sae pemaparan. Boleh next. Jadi saya di atas ya ininya. Oh, next ya. Pemaparan hari ini dari Kolose 4 ayat 2, inang amang, next, dan sedikit rekap konteks 2023. Yang terjadi di 2023, sebenarnya ini suatu hal yang positif buat kita, karena kita diberi warning, inang amang, tentang apa yang akan terjadi di 2023. 2023 akan menjadi tahun resesi global. Dan saya mengulangi sedikit saja apa yang disampaikan oleh analis ekonom kita, bahwa yang menghadapi kesulitan, tolong kita saling memerhatikan, adalah gereja, kemungkinan besar gereja yang punya jemaat satu di industri pabrik yang banyak mengirim ekspor, bidang tekstil, kemudian retail, pakaian, tekstil, pakaian, mesin yang dikirim ke luar negeri, beberapa komponen-komponen yang akan dikirim dari perusahaan-perusahaan yang ada di sekitar kita, sehingga sasintongna distrik Bekasi, distrik Banten pe porlu do mambege songon on. Ala godang do isi ruasta na pasti hona dampak. Lalu apa yang terjadi? Ekspor akan melemah, bangsa-bangsa lain tidak akan membeli barang, sehingga kita hanya mengandalkan lebih besar produk domestik. Di sinode distrik itu juga diberitahu bahwa yang perlu kita perkuat adalah UMKM jemaat kita. Molo adong sian ruasta na punya usaha UMKM, usaha kreatif, songon martiga-tiga, manang mambaen ulos, manang songon dia, tusi ma jo hita saling memperkuat. Jadi unang ma jo tu luar, di bagasan ma jo hita saling memperkuat ekonomi kerakyatan, terutama ruas kita. Boleh next. Selain itu, inang amang, ada juga sebenarnya tahun depan tantangan politik. Jadi tantangan politik ini karena 2024 laho pemilihan umum bersamaan semua serentak, yang akan terjadi adalah akan ada ketidakpastian ekonomi. Artinya para investor juga akan takut melihat kondisi Indonesia, dia akan melihat dulu siapa yang akan jadi presidennya, apakah kandidat A atau kandidat B. Dan juga tahun depan kita akan mulai melihat, bahkan mungkin sudah mulai sekarang, lam godang ma annon hoax. Jala beredar ma on di grup WA. Dan ini mungkin nanti perlu kita sikapi melalui satu, apa namanya, masukan tersendiri. Arop do rohanami annon di Rapo Pandita, di Amang KRP, boi hita membahas hal-hal songon on, ala porlu do tabaen 2024 on songon dia do posisi HKBP. Nah, karena itu di tingki sinode godang, next, tingki sinode godang na salpu, baen hami do songon narasumber, adong rekomendasi isu publik sian Komite Gereja Masyarakat, diputushon ma di marhite sinode godang tujuh bagian dohot 39 aksi. Di sinode distrik tong nga hulehon tu Amang Sekdis, mungkin ra annon boi tong dibagi di grup. Aha ma i, hatop ma hujaha sonari, ndang pola sude, holan judul-judulna. Next. Yang pertama tentang iklim. Next. Ada beberapa masukan, terutama mengurangi kemasan plastik, inang amang. Molo boi, taorui ma pengurangan, taorui ma penggunaan plastik. Next, jala adong do isi, molo boi, molo adong ruang kosong kita tanam pohon. Tapi di Jakarta ini mungkin agak susah. Mungkin ini bisa lebih banyak di daerah-daerah. Next. Ini soal rekonsiliasi, saya akan lewatkan. Next. Lalu ada soal rasisme, diskriminasi. Salah satu poin na boi huingot dison, mambaen usulan tu pamarenta, molo adong sikola negeri na so adong guru agamana, ingkon boi do manungkun tu gereja, jala hita rade do menyediakan guru. Ini sering sekali diskriminasi di Jakarta, Banten, Bekasi, guru sekolah negeri tidak ada guru agamanya, inang amang. Ini data dari Kementerian Agama. Mungkin kita harus siap-siap juga, karena salah satu sarannya adalah pendetanya lah yang jadi guru. Jadi tabo ma karejonta. Lalu berikutnya ada next, situasi Papua, next ada lagi terus, ada situasi 2024, next. Dan inilah poinnya, jadi terutama poin 26 ini mendukung upaya penanganan inflasi di tahun 2023, memerhatikan kemampuan 40% warga Indonesia, karena tahun depan itu sudah pasti BLT akan beredar untuk 40% orang yang di bawah. Jika ada jemaat kita yang tidak dapat, kita bisa juga advokasi, mengumpulkan data, nanti kita akan salurkan melalui distrik, lalu distrik bisa komunikasi dengan pihak-pihak yang memberi BLT. Lalu, jika bisa, poin 27, mendirikan bank beras tiap distrik. Jadi ini poin ini, Inang Amang, tingki adong do peserta di kelompok lima di diskusi Sinode Godang, adong na mandok, molo hubereng hami Vietnam, adong do bank beras. Ra boi do di tahun kecukupan kita sekarang, kita mengumpulkan beras, lalu nanti ketika ada ruas yang sama sekali tidak bisa makan, paling tidak dia ada berasnya. Jadi ini sumbangan dari gereja kita untuk ruas di mana kita bisa saling menolong. Boleh next? Next lagi, ini saya akan lewatkan. Nah, lagi next. Dan di sinilah, sekali lagi. Ini juga lewat. Boleh next. Dan di sinilah kita akan bicara soal tema Sinode Godang kemarin, bertolong-tolonganlah. Dan tentu, boleh next sekali lagi, ada satu contoh di dalam Alkitab di mana kita melihat Yusuf dipercaya untuk mengelola tahun berkat dan tahun kering, tahun basah dan tahun kering. Saya rasa salah satu keuntungan nubuat 2023 ini adalah kita bisa menyiapkan untuk tahun kering. Seandainya kita tahu 2020, aut sugari taboto adong 2020 laho ro, aha do goarna, pandemi, boi do ra hita mangarade. Alai na terjadi di tahun 2020, turun ma sude ekonomi, jala saonari memasuki tahun 2023, ala nunga taboto adong resesi, boi diperkirahon 2023, tong dope dapotan hita di bangsa Indonesia 5% pertumbuhan ekonomi. Karena Indonesia rupanya ekspornya sedikit, kita lebih banyak pasar lokal. Jadi konsumsi lokal. Orang Indonesia produksi lalu makan sendiri. Dan itu yang menunjang pasar. Siapa yang akan hancur? Singapura. Singapura tidak punya produksi. Dia hanya menyediakan jasa. Beberapa negara Eropa sekarang, Inang Amang, songon minggu na salpu, nga adong barita 40.000 jolma di Belanda kelaparan. Jadi negara yang sejahtera kelaparan. Alai definisi halak i tentang kelaparan, makanannya kurang bergizi, i do. Sasintongna boi dope mangan, alai kurang bergizi, na halak i, i ma na nigoaran kelaparan. Molo di hita kelaparan, toho do ndang boi mangan kan, i do. Halak on boi dope mangan, alai kurang bergizi. Itu definisi kelaparan. Nah, hari ini refleksinya boleh next diambil dari Kolose. Karena Kolose ini adalah kota perdagangan. Dia ada di provinsi Asia Kecil. Boleh next, asa diperlihatkan petanya. Nah, dia waktu itu, kota Kolose ini tidak ada lagi sesudah tahun 400 Masehi. Jadi dia hancur. Nah, kota Kolose ini sempat hancur sesudah tahun 400. Paulus sendiri menulis surat ini ketika dia ada dalam penjara. Boleh next? Sebentar. Satu lagi. Next. Jadi inti dari Kolose, saya tidak mau, apa, berdebat soal tafsir, tapi Kolose ini intinya adalah mengatakan bahwa kita ada dalam karunia dengan Allah, dalam penebusan Kristus. Lalu karena kita ada dalam penebusan Allah, maka seluruh hidup kita adalah milik Kristus. Dan karena kita semua adalah milik Kristus, maka kita semua dalam, boleh next, dalam suka dan duka, kita semua sebenarnya adalah sama. Jadi kita senasib sepenanggungan, tidak ada lagi perbedaan, tidak ada lagi perbedaan status, perbedaan suku, dan lain sebagainya, tapi kita semua adalah status. Karena itu, next, nasihat dalam Kolose 4 ayat 2 adalah supaya kita terus berdoa dan juga terus bekerja sambil menanti kedatangan Kristus kembali, dan di dalam doa kita terus mengucap syukur. Nah, di sini saya mau sedikit bicara soal next. Kenapa kita harus bicara soal kemasyarakatan, Inang Amang? Karena ada dua teks yang selalu menjadi perdebatan. Boleh next sekali lagi? Teks Yeremia 29 ayat 7 ini sering kita baca, "Usahakanlah kesejahteraan kota ke mana kamu Aku buang." Tapi ada teks satu lagi, Habakuk 3 ayat 17 sampai 18. Ini juga sering dipakai gereja kalau ada kesulitan. Jadi Habakuk 3 ini, meskipun semua susah, namun aku akan tetap memuji Tuhan. Kalau Yeremia ini sepertinya, ayo, kalau ada yang susah kita kerjakan. Jadi memang ada gereja yang mengatakan, kalau situasi lagi susah, ya sudahlah, itu mungkin pencobaan. Nah, yang menarik adalah, boleh next, mungkin 2023 akan ada yang buat lagu seperti ini. Ini lagu dibuat teman-teman kita di Gereja Karo tahun 1980-an. Itu kan? Itu kan? Lagu ini ketika sedang krisis. Dan lagunya sedih sekali lagu ini. Sayur kubis jatuh harga, pohon tomat kena hama. Lalu refrainnya udah refrain tetap sedih juga. Namun aku puji Tuhan dan bersorak sukaria. Jadi dia bilang, saya puji Tuhan, ini dari Habakuk 3. Nah, refleksinya adalah, apapun yang Tuhan lakukan, saya akan tetap siap. Tapi toh, HKBP ini saya lihat, boleh kembali ke slide sebelumnya. HKBP, kalau amang inang molo tabereng, HKBP lebih tu kiri do manang tu kanan, Yeremia do manang Habakuk? Hita HKBP. Tu kiri do kan? I do kan? I do. Jadi memang molo refleksihu hita, ingkon tausahahon do. Ndang boi holan sip. I do umbahen na sangat relevan. Next, boleh next dua kali. Sangat relevan bahwa memang, next, bahwa HKBP, sekali lagi, HKBP mau menjadi berkat bagi dunia. Dan menghadapi 2023 ini, saya mau langsung lompat saja. Ini slide berapa ini, saya juga nggak tahu. Nanti slide lengkapnya amang inang bisa lihat. Boleh next sekali, next. Apa tugas kita? Kan gitu. Merenung, berdoa, mengusahakan bank beras, membuat surat nasehat, songon nantoari, tona. Apa tugas kita? Apakah gereja tugasnya memang mengupayakan ekonomi rakyat? Sehingga ketika diskusi kemarin soal pendirian BPR, langsung ada diskusi juga di sidang kelompok. Jadi apa tugas kita? Yang kedua, next, apa landasan teologisnya? Kalau memang ini kehendak Allah tahun lapar ini, ya jangan kita lawan. Gitu dia. Kalau memang yang penting kita kelola saja. Lalu yang ketiga, bagaimana cara melakukannya? Next. Apakah kita punya lembaga diakonia, kajian politik perundang-undangan, koperasi, satgas, dan lain sebagainya? Apa yang harus kita lakukan? Lalu yang keempat, siapa pelakunya? Next. Apakah kita mau bilang HKBP, distrik, huria, siapa pelakunya? Sendiri-sendiri, siapa yang melakukan ini? Nah, jadi inilah yang menjadi refleksi, boleh next tiga kali, Amang. Ini pandangan tentang masyarakat, boleh next sekali lagi. Nah, di situlah saya melihat, atau kita bisa melihat, tabereng ma jo Kolose 4 ayat 2 on sebagai refleksi kita. Bertekunlah dalam doa, dan dalam pada itu berjaga-jagalah sambil mengucap syukur. Next, jadi dalam berbicara soal masalah bangsa ini, saya melihat molo hubereng hami sian KGM, HKBP punya potensi yang sangat besar. Kita bukan saja gereja yang menjadi warga yang baik, memang itu, tapi kita juga punya suara dalam negara ini. Sehingga dalam bersuara, kita punya teologi publik dan kita bisa membicarakan apa yang menjadi hal-hal penting di dalam masyarakat kita. Nah, salah satu yang menjadi saran adalah, boleh next dua kali, slide 44, kalau bisa slide 44. Ini refleksinya. Kalau mengucap syukur, juga harus ada kata cukup untuk tahun depan. Jangan mengambil langkah yang membuat likuiditas gereja kita, ini dalam bahasa ekonomi, membuat likuiditas gereja kita seret. Artinya, di bahasa sehari-hari, aha ma on, unang pola membangun molo so porlu dope. Berhemat ma jo hita di taon na ro. Fokus ma jo taurupi angka ruasta. Unang ma jo fokus tu pembangunan-pembangunan fisik yang tidak terlalu krusial di taon na ro. Cukup, next, di dalam teologi oikumene sekarang, ugahari, dikatakan berhubungan dengan prinsip hidup kita. Cukup ma jo. Asa boi hita saling mangurupi, terutama berkaitan dengan tahun sentralisasi yang masih banyak gereja-gereja yang berdiskusi, songon dia do pelaksanaan ni tahun sentralisasi on, persen, apa, 55, 45, dan lain sebagainya, nanti Amang Preses akan menjelaskan. Tetapi saat ini kita mau bicara soal cukup, tetapi kita bisa membantu yang lain. Nah, karena itu saya mau langsung ke slide terakhir aja. Apa tugas gereja? Yang pertama adalah mengedukasi dan menyiapkan jemaat sambil berjaga dan mengucap syukur. Jadi, Amang Inang, bukan hanya kita yang tahu di sini, perlu do tapaingot angka ruas, terutama anak-anak muda, Amang Inang, karena 80% generasi muda sekarang punya hutang di Jakarta. Mereka beli dengan paylater. Ini saya juga sering bilang dalam khotbah. Mereka beli namanya, molo tabereng Tokopedia, Shopee, dan lain sebagainya. Adong sonari opsi paylater. Bayar nanti. Ndang pola markartu kredit, paylater. Lamu godang ma sonari penagih hutang, debt collector. Saya aja sudah dijadikan referensi saya oleh tiga orang yang tidak saya kenal. Lalu saya dihubungi, "Apakah betul Bapak kontak person dari orang ini? Ini saya mau menagih hutang." Itu akan terjadi tahun depan, makin banyak. Jadi, Amang, tolong ajari ruas kita supaya jangan berhutang kalau tidak mampu. Cukup dulu. Jangan banyak bergaya ke Starbucks kalau nggak ada uang. Para pendeta muda juga, kalau nggak ada uang, jangan, unang pola lalap tu Starbucks. Tu kantor nami ma, boi do kopi gratis. On toho do on, tu kantor nami, unang pola tu Starbucks. Pendeta muda juga harus menunjukkan gaya hidup cukup sederhana. Tidak usah kita gaya nongkrong dan lain sebagainya, itu akan menimbulkan, karena kalau orang tidak punya rasa cukup, orang lain jadi iri. Orang lain jadi iri, yang tadinya cukup, dia iri, kita membangkitkan iri orang lain, akhirnya dia tidak cukup. Itu menular itu. Yang kedua, bertolong-tolonganlah, cukupkan dirimu. Apa landasan teologisnya ini? Nomor tiga, apa caranya proaktif membuat program yang pro pada penguatan UMKM dan persiapan resesi? Jadi kalau tadinya ada anggaran kita untuk pembangunan, anggaran kita untuk membuat A, B, C, dan D, disisihkan dulu itu, di-pending dulu. Mari kita buat program bagaimana ruas kita bisa tetap makan. Karena saya yakin seperti, di mana inang uluan saya, mana sih? Inang Roida mana sih? Ada nggak? Nunggu? Oh, ada Bang Manupa. So kami ma sonari kan di HKBP Menteng, ala au ruas isi, amang pendeta nami adong dison. Ternyata kedengarannya HKBP Menteng wow gitu. Tapi setelah lama bergereja di situ, saya tahu banyak sekali rupanya jemaat di situ yang juga membutuhkan bantuan ekonomi. Yang masih mencari. Jadi namanya aja Menteng, tapi sebenarnya banyak yang mencari. Jadi jangan kira gereja besar itu udah aman, banyak jemaat kita yang juga masih mencari. Jadi tolong perhatikan mereka. Proaktif. Dan nomor empat, siapa pelakunya? Saya lihat pelakunya adalah kita, huria sebagai tubuh Kristus. Kalau bisa kita lakukan dalam tingkat distrik, sangat baik. Kalau bisa hatopan, luar biasa. Tapi paling tidak sebagai gereja, Yusuf sudah datang dan mengingatkan kita, resesi akan datang. Sekarang tinggal kita bagaimana mengelolanya. Jangan sampai kita terlena oleh keberhasilan pulih dari COVID sekarang, lalu kita mau coba bangkit lagi, tahan dulu sedikit karena masih ada resesi tahun depan. Berjaga-jagalah, berdoalah, dan mengucap syukur dalam menyambut 2023. Tetap semangat karena perkiraannya pertumbuhan ekonomi adalah 5%. Tapi akan ada sektor yang betul-betul terimbas oleh ini. Akan ada pemecatan. Jadi tolong inang amang siapkan untuk ruas kita yang akan terkena ini, dan HKBP akan selalu jadi berkat bagi dunia. I ma jo tusi, mauliate ma di hita, horas ma. Mauliate ma di hita saluhutna, lumobi ma di amanta Pandita Doktor Bichar Pakpahan. Di hamu angka amanami, inanami, patoluhalion ma tabege on. Parjolo di sinode godang, paduahon di sinode distrik. Saonari patoluhon dison. Na sahat ma hita nuaeng tu na ginoaran ancaman resesi global. Jala mangihuthon angka barita-barita na tabege, da nunga hona i tu piga-piga negara na humaliang hita. Alani i ma ra disungguli ma hita nuaeng. Boha do gereja, boha do huria, boha do hita angka partohonan paradehon huria laho mangadopi i. Kebetulan sedang-sedang menyusun program nuaeng. Dompak dia do arah ni program tu 2023. Hape songon na nidok ni amanta Pandita Bichar, ruang gelap do 2023. Alani i boha ma menyusun program anggaran berpihak laho memperkuat jemaat. Alai molo tung adong angka sungkun-sungkun, adong angka na manambai, anggo na mangorui ra ndang adong. Alai memperkaya ma dohot na manungkun, pinasahat ma partingkian tu hamu angka amanami, inanami, bisa na adong dope partingkian on. Adong dope partingkianta sajom nai, alai adong dope amang praeses annon sasesi nai. Pinasahat ma tu hita angka amang, molo adong angka sungkun-sungkun, masukan, angka pikiran. O, sidohonon do parjolo amang Sinaga na, amang na pensiun, paduahon amang Naneng. Oke, oke, iya. Lihat jo, lihat jo mic nai. Di mempersiapkan program. Boha molo dipasahat amang praeses ma jo, asa boi annon gabung pikiran i, tarsongon i do pikiranku amang, atau mauliate ma. Na paduahon annon amang Pandita Butar-butar sian Kebayoran Baru, adong dope asa bulus sesi parjolo on. Na dua ma jo, sada ma jo sian amanta na pensiun naung mandalani godang partingkian, sada muse sian pandita na sedang ndang pensiun dope. Pinasahat ma tu amang Sinaga. Mauliate, sangat menarik do ahu mambege haturangan na pinasahatmuna. Ahu anak ni pandita do ahu. Jadi godang do huguruhon na binahen ni angka amanta pandita na parjolo i. Aha ma i salah satu contoh, hupikir, lumobi di hita angka pandita, bagaimana kita membantu warga kita agar mereka bisa bangkit di tengah-tengah ancaman resesi ekonomi na naeng adopanta. Memanfaatkan lahan yang ada. On ma sada mansai porlu. Ahu sandiri nang pe tinggalhu di Jalan Manunggal 2, Kalimalang, Komplek Kodam, saotik do tano i. Hanya 5 meter kali 20 meter. Artinya 100 meter. Bisa kita manfaatkan itu, menanam sayur, sayur, apa namanya, sayur, aha do, ubi, ya. Jadi kita cukup tidak pernah membeli sayur. Kemudian banyak lagi, terong, begitu juga rias, malah di sekitar kita minta rias ke situ. Jadi hupikir, on ma dalanta mangurupi angka ruas ni hurianta on, asa boi dimanfaatkan segala lahan-lahan yang kosong untuk membantu dapur rumah tangga. Holan on, alai ndang cukup holan i. Adong do di Jalan Manunggal, di dekat rumah saya, taman piknik namanya, taman pemerintah. Alai sai huparrohahon, ada di situ kolam, ya, lumayan luas, tetapi tidak ada ikan di situ. Saya akan coba itu untuk menghubungi bagaimana kalau kita manfaatkan, kita usahakan itu menyebar ikan supaya bisa bermanfaat untuk masyarakat. Hupikir salah satu contoh do on, hamu angka amang, hamu angka inang, beha ma hita mangurupi angka ruas ni hurianta on, asa boi mampu berhadapan dalam kondisi situasi na tahadopi saonari. Songon i ma jo sian ahu. Mauliate ma amang, pinasahat ma tu amanta pandita Butarbutar. Mauliate ma. Sabotulna sarupa do na naeng sidohononku dohot ni amang pandita Robert. Ala tontu annon molo tahatai krisis i mansai ngeri do binereng, boha do hubunganna tu sentralisasi. Tarsongon i ma na jolo sahat ma tusi, mauliate ma. Oke ma, ala marhadomuan do tu sesi paduahon i, tu sesi na parjolo on ma jolo. Manarik do na pinasahat ni amanta Sinaga. Boha do manfaatna lahan, alai nga tarhapit nuaeng hita di lahan. Angka on ma, alai tetap ma adong inovasi, angka kreativitas mamangke angka kesempatan-kesempatan. Nga didok penceramahta nangkin, ndada holan manuan lahan, alai dohot do tu UMKM segala macam. Nunga ombasna. Hea do hami pajumpang dohot inanta pandita Sondang, inanta Sondang na pitu Tampubolon. Nasida di DPR bagian UMKM. Bagian ekonomi. Jadi juga di hita berkolaborasi tu nasida, barangkali boi do dimanfaatkan kedudukan ni inang Sondang Tampubolon, ala nasida do manangani UMKM. Hape nunga ombasna hita nuaeng boha do ruas ni hurianta na di DKI on, godang do i pelaku UMKM. Molo pelaku pertanian, boi ma jo na denggan i, nga godang ruas dison nuaeng mangula tu Cilengsi. Nang pe tano garapan i, ndang binoto haduan sahat tu andigan tahanon. Godang do termasuk parhaladonta sian on nuaeng. Ala adong disi tano-tano garapan, gabe mangula ma nasida di Cilengsi nuaeng. Jala angka na asing pe ra, angka hal-hal songon on ma digerakkan, dihehei, dihirpasi angka ruas ni huria. Molo adong dope angka amang, tu amang KRP-ta, ina ma. Mauliate ma, hupikir asa konkret, mansai tangkas nangkin dipasahat amang Pandita Doktor Bichar. Konkret nian tu aha actionna. Ra nga porlu pikiranta mambaen, aha do, semacam jejaringna. Jadi molo i negara on, di Indonesia tong do HIPMI-na kan. Hita pe ra boi do sejenis i dicoba jo annon diinventarisir amang preses. Ala pelaku-pelaku ekonomi di ruasta i sabotulna godang do. Misalna on do binoto, ala torop do angka ruas ni HKBP na mambuka catering do he. Songon i tamanmi i ma on do on ma aha. Catering. Jadi hupikir, on ma ra jo ipikiri amang preses annon, porlu do ra baenonta, tasuan sada aha do goarna. Manang badan ma goarna i, alai ala input sian, aha do goarna, Komisi Gereja dan Masyarakat. Mansai ringkot do kan, ala memang adong kajian-kajian na sangat denggan, analisis nasida na tajom, lumobi salah satu anggota tim i, sebagai penasehat di Bank Permata do te, si Joshua te. Hupikir ini kan potensi yang sangat besar. Jadi molo boi do tong tabaen semacam aha do goarna, lembaga fund ya. Tabaen semacam mission investment fund ni distrikta on. Jadi misalna contoh, misalna unang sai holan iuran i ra ala sentralisasi na annon, boi do 54 resort hita amang preses, ya. Boi do ra mungkin tabaen sebuah apa do goarna, tabaen sada pertemuan kesepakatan, boi do ra masing-masing huria i manang na mangalehon dana sekian ya, songon na binahen ni pamarenta Indonesia rupani dalam kegiatan G20, ya, adong do dana dipapungu ate, 1,5 miliar US dollar, dalan untuk mengantisipasi angka masalah-masalah yang timbul dampak ni Covid i dope. Jadi hita ra molo boi, ta-follow up ma jo ra on, ala memang sangat mendesak do huida, karena krisis sudah di depan mata kita, negara-negara di Eropa, bahkan Amerika Utara, terutama Amerika Serikat, pe nuaeng agak goyang do ate, ya, inflasi yang sangat tinggi. Di Inggris bahkan 11% sudah ya, kemarin itu. Jadi molo boi amang ba, masiurupan ma hita, hulala boi ma cepat diinisiasi, asa tor boi nian adong antisipasi. Ai gereja i luar pe songon i do. Misalnya di ILC Amerika, kenapa mereka kuat? Ada Mission Investment Fund. Na so hea do memang kita agak sedikit olo bekerja keras. Sebetulnya pembangunan-pembangunan naung di gereja do, membangun jabu ni pandita, jabu huria, gereja do angka na asing. Molo kompak do sebetulnya HKBP on, adong badan i di pusat, sebenarnya sangat potensial do, sangat menjanjikan do i. Uang kita itu nggak pergi ke mana-mana, ya. Termasuk nuaeng on, ai i bank na asing do hita papungu sude ate. Jadi memang ala terkonsolidasi sude modal i, ya modal itu dipakai oleh orang lain. Nah, sugari na kompak HKBP on, sentralisasi on, tong muse annon mendorong gabe on sai lubang ni HKBP, saya pikir, bah, luar biasa do i. Holan hita pandita pe nuaeng nga 2.119, holan 1 juta pe hita menginvest misalna sebagai bentuk awal komitmen kita untuk program i, ba nga sai adong annon tong gunana tu hita di ari na naeng ro. Memang nga ingkon porlu hita, ba, how to sell, aha do, the church on ate. Bagaimana menjual gereja dalam arti mengoptimalkan dohot memakai potensi kita itu, bahwa ada modal yang bisa juga diapa, dipakai oleh gereja. Jadi molo au mangusulhon, ba, taundang ma jo annon ra Komisi Gereja dan Masyarakat, tapapungu ma jo nanggo parantaonta i ate dohot pandita resort, ya, supaya memang ada nanti dampak yang dirasakan oleh jemaat kita bahwa kita cepat tanggap tu situasi na naeng tahadopi di partingkian. Ala nga sai sahat nuaeng tu sipareon ni ruas ni hurianta on ate. Alana angka informasi na sian sinode distrik dohot sinode godang taringot tu beberapa prediksi ni Komisi Gereja dan Masyarakat, hombar tu analisis nasida. Nga sai pinasahat i ate, ala godang do ruasta memang na susah. Ai ITB pe lahe ni hubasa ni amang Pendeta Doktor Bichar, ai torop do tong sitongnaha na susah. Ba hita mamili pe, ame amang Hutajulu ate. Di gereja na asing pe ra songon i do tong. Ba jadi molo boi ba taha ma jo, tapercepat ma jo ate. Menindaklanjuti on, ala memang nga i jolonta nuaeng on. Ba ala mumpung adong kesempatan nangkin nga jelas landasan teologisna, kerangka tindakan nama aksi nama na boi rupa. I ma usul sian hami, ya hami molo sian gereja Taman Mini siap ma ate, amang Hutajulu ate. Siap. Mauliate ma amang. Oke, mauliate ma, sian na dua mangkatai i, ndang apala adong sungkun-sungkun, usul do. Adong dope sian amanta Amang Sirait ma, si Napitupulu jo. Ai boha ma naeng pensiun nga lupa do amang Padiangan annon. Au Napitupulu do, au halak boru Sirait. Mauliate ma. Mauliate di anggi nami Pandita Doktor Bichar. Pere nami. Luar biasa menginspirasi hita, jala hupikir di angka masukan nangkiningan nga cukup godang. Au borhat sian pengalamanta di 2020, di masa pandemi Covid, toho do i hira ndang adong persiapanta mangadopi, nang pe tadok di tingki rapot pandita di 2019 hira dipersiaphon Tuhan i do hita di mengantisipasi ibadah di 2020 di masa pandemi Covid. Itu berkat Tuhan. Au pe naeng dohononku tu hita, ingkon tetap do hita berpijak pada pengalaman-pengalaman rohani na songon on. Jangan dibayangkan 2023 itu dalam resesi yang sangat menyeramkan sehingga membuat kita menjadi takut. Ala hupahami, ketakutan dan kekhawatiran tidak pernah menyelesaikan masalah. Tetapi harus kita hadapi dengan strategi, dengan kreativitas. Cocok do i na kita pinasahat doktor i. Nah, borhat ma au sian hurianta Duren Sawit. Au di pengalaman rohani luar biasa boi ruas mangurupi ruas. Molo nangkin do Pendeta Doktor Bichar di Menteng godang do ruas di rupanta, huilala di sude resort di sude huria. Jadi kita tidak melihat labelnya gereja itu gereja yang wah dan sebagainya. Alai di bagasan i adong kesurupan. Di masa pandemi Covid, onom hali ma hurianta patupahon pangurupion, enam tahap. Di 2021, lima tahap patupahon pangurupion. Sian ruas i do i. Alai na huida disi sada i ma, molo boi taboan i di pangkataionta on, poti parasian na dijulu di gareja i, setiap minggu itu sangat-sangat membantu sekali ruas mangurupi ruas. Jadi ndang adong pola disi sihatanta, angka na mora, na pogos, na ekonomi menengah. Alai sai tadorong do i di angka jamita di partangiangan. Asa setiap mulak gareja, ba itetekhon ma tusi pasupasu ni Tuhan i sasaotik. Ternyata lobi sian na taharaphon do disi. Setiap minggu 3 juta, 2,5 juta. Dapot hita do sian i. Molo tapapungu i sataon, cukup luar biasa. I ma sada na hupikir molo boi nian. Asa di program ni angka dewan dohot seksi pe, ingkon barani do hita mambahen sada revisi, molo porlu ingkon direvisi. Supaya jangan terlalu banyak program kita di dewan, di seksi, sementara kita lupa jemaat kita banyak yang kita tolong di 2023. Au pe nga hupasahat i tu ketua dewan. Ingkon barani do hita mangarevisi anggaran, asa boi adong persiapanonta di tongatonga ni resesi na terjadi 2023. Na parpudi, menarik do nangkin na pinasahat doktor i, ba hita pe hupikir secara pribadi dimulai dari diri kita, ba ingkon merasa cukup ma hita ate. Ndang tarharaphon hita be songon angka na parjolo i be di masa-masa yang lalu. Lumobi di sentralisasi. Ba dia ma na tajalo disi, ba i ma hupikir ate. Asa boi mardame songon hita mangula ulaonta. Ndang adong be disi terlalu banyak kita berdiskusi, berdebat soal angka parbalanjaonta. Memang kita harus persiapkan diri kita sampai ke sana. Jadi mauliate ma, i ma usulhu na saotik i, atik bia boi mangurupi hita dalam rangka membantu jemaat yang mungkin akan mengalami resesi. Dua ari na salpu hujaha di media, di Subang, Jawa Barat, ada 10.000 yang sudah di-PHK, 10.000. Ndang na binoto be. Molo ruasta disi mungkin sebagian, mungkin akan bertambah lagi, akan PHK. Jadi luar biasa do pangontak ni on ate. Jadi mauliate ma amang doktor nami, mauliate ma amang praeses, jadi mauliate di abang Manullang. Pinasahat ma muse tu Bang Padiangan. Dohot sada nai, hurang, alana marmasker i hurang hutanda do. Mauliate ma amang. Oh, Sintua Panjaitan. Pandita Robert Pandiangan, na hupasahat marpardomuan tu angka usaha UMKM nangkin, ala baru dope rapot MPL PGI wilayah DKI di Sukabumi, maaf, di Caringin. Tong do di PGI pe dipercakapkan do taringot tu mangadopi resesi 2023 on. Jala adong do beberapa angka huria naung mangulahon songon UMKM sedemikian rupa diundang, songon i muse dohot tu angka pemakaian digital di angka kaum remaja di huria. Diboan do tu san nasida patuduhon angka na niula nasida. Alai naeng pasahatonku dison, ala seruan ni PGI wilayah DKI pe tong do asa songon na tapingkiri on, alani di setiap ingananta, ba takontak ma tong angka hurianta, terutama angka anggota PGI, pasti nasida pe rupani bersama-sama do tong diingatkan untuk melakukan dohot menopang songon on. Ra molo lam torop hita mangulahon, mamparrohahon, ba tontu lam mura do, lam neang dalanhononhon. Songon hami ma nuaeng, hasehonna, mulai mangkatai dohot GPIB Gideon, mangkatai dohot GPIB Eben Haezer, dohot tetangganta adong dope manang na piga nai na di luar ni PGI rupani disi. Tarsongon i ma ra angka amang, i do na hupasahat ala boha do garna, tung apala i do perhatian ni PGI wilayah di bagasan taon on. Mauliate ma. Oke, ma pinasahat ma muse tu Amang Panjaitan, alai ala partingkianta terbatas do, na i ma na marpudi jala jempek-jempek ma. Mauliate amang, hami Sintua Wilson Panjaitan sian HKBP Kramat Jati. Diundang do hami resmi, diundang amat, Inang Pendeta Resort sebagai mewakili hami. Mohon izin amang manungkun. Kebetulan rampak mangulahon do hita saluhutna. Molo hubege hami nangkin pemaparan ni amanta Doktor Manullang, sangat tertarik. Doktor Pakpahan do, amang. Sorry, amang. Manullang na di tonga-tonga do. Oh, i do ate. Mauliate, ndang pola sala do. Jadi bereng hami memang resesi sudah di depan mata. Apalagi hita HKBP se-Distrik Walu. Ini harus kita sambut betul-betul. Tantangan ini sudah datang. Hampir 3 taon ma hita di masa pandemik on, sude ruas ni HKBP siap untuk mangulahon i. Dalam artian, godang do na pogos di hurianta masing-masing. Adong do na mora, adong na satonga na mora, adong na pogos, adong na pogos sian. Alai pengalaman nami di Kramat Jati, dilakuhon on, betul-betul sude digugah ruas i asa dilehon tingkina dohot hepengna. Jala bansos i sai mardalan do dohot denggan. Jala boi do sude mardalan. Ulaon on ingkon amanta praeses sebagai tampuk pimpinan di hita Distrik Walu harus melakukan ini, turunkan ke bawah. Asa sahat tu hami angka sintua. Dung dipamasuk on sahali tu program, apalagi zaman sonari kan lagi penyusunan program kerja hita di hurianta masing-masing. Asa dibaen sude on program on, UMKM bo manang aha. Jadi menurut hami sangat baik. Kita sambut dengan baik ini sian hita kalangan sintua, nang pe hona mewakili. Alana ndang lomo rohanta ruasta i terdampak, sonari nga mulai. Sudah banyak PHK. PT Kino sudah melakukan PHK di tahun 2023 sekitar 20.000. Itu banyaknya. Jadi ingkon siap do hita dison. Aha ma? Memang didokkon Tuhan i do, basa do Tuhan i. Ndang ingkon saehon i kan. Alai molo hami mamingkirhon, rade ma hami mangulahon i molo adong usul manang keputusan sian distrik, asa sahat tu masing-masing resort, asa boi diprogramhon tu program masing-masing, apalagi nuaeng on menyusun program kerja ni sude huria. Asa masuk sude. Jadi padalanhon pe hami sintua tu sude perwek, boi mardalan. Ndang ingkon i ginjang, ndang ingkon tatanan ni praeses. Ingkon sahat tu distrik, sahat tu resort, sahat tong nang tu sintua, sahat tu wek. Molo dung sahat tu wek mardalan, puji Tuhan, boi di mardalan amang. Tae-tae taulahon, alai pasti. Unang hoen gambaran di atas. Asa boi langsung. Jadi hami, hona pe mewakili naeng setuju ra pandita resort nami, Pendeta Doktor Ana, rade ma hami mangulahon i molo memang itu keputusan dari Distrik 8. Mauliate amang, horas. Mauliate ma. Jadi di hamu angka amanami, sude do hita resort-resort satolu. Persoalanna boha ma hita laho mangulahon i. Masing-masing do resort patupa angka cara, metode, ndang sarupa i sude. Ba marhite amang praeses ma ra, digerakkan ma kepala bidang diakonia laho mangkoordinir on sude. Asa boi bergerak luar biasa, lumobi MPSD. Asa boi tung tangkas dipapungu na marragam on. Ai adong do pengalaman di Menteng, adong do di Tebet, adong do di Kramat Jati, di Cijantung, di sude, marragam do i. Alai masih molo songon di halak Batak masih balehengna dope on. Boha molo tapadomu? Dipadomu ma sude, masing-masing dipadomu angka cara i. Boi do ra na dumenggan dohot na muli luat. Alai unang gabe ahu mangkatai, ison do amanta Doktor Pakpahan, pinasahat ma tu nasida. Alai rambu pinungu ma, unang ma ganjangku. Rambu pinungu ma ate. Inna ma tu amang praeses nama. Antong molo songon i, nunga baen sian doktor i, pinasahat ma tu amang praeses. Ai inda do haputusan na tumimbo. Pasti terus sae. Jadi boti amang inang, hita kan nga sae sinode distrik. Nga taputushon disi angka program dohot angka naeng siulaonta, terkhusus tu menghadapi resesi ekonomi 2023. Tiga hal na terkait tusi nga tahatai songon on. Parjolo, sude ma annon huria patupahon bank beras. Ndang di distrik i. Anggo distrik annon lam susa do i. Di masing-masing huria do, ala huria do nampuna ruas. Tontu koordinasi ma sian distrik. Na paduahon, na terkait tu sipanganon i, aha tadok nama sahita i. Makanan pengganti makanan, tarsongon i ma rupani. Dia ma angka varietas dia ma na boi sipanganon mengganti makanan pokokta na somal tallang. Hita pe nuaeng kan ndang godang-godang mangallang indahan. Varietas na asing rupani. Jala na patoluhon peningkatan UMKM. Hudok tu hita amang dohot inang, sasintongna PPD sudah menggagasi ini. Taon na salpu, taon on, tapatupa do pembinaan-pembinaan tu angka inanta terkait tu usaha catering. Nga dua hali patupa taon on i, ndang huboto tau sude sian hurianta. Jadi sudah dilatih bagaimana memanage catering, termasuk menunya juga itu dilatih di situ. Nah, kemudian di tanggal 31 Oktober tapatupa dope pelatihan UMKM, ro do inanta Siti Azizah, Deputi Bidang UMKM di Kementerian Koperasi dan UKM. Dan ini akan terus ditindaklanjuti, nga olo amanta panel laho mendampingi, menghubungkan tu Kementerian Badan Usaha Milik Negara. Na di bagasanna adong angka binaan-binaan UMKM. Jadi angka on ma siulaonta annon, holan i molo dijou angka inanta i tapaborhat angka amang. Unang tapogo angka tona dohot angka surat i asa sahat. Ai tapangido na masa i 500 halak hadir so marpingkir untuk mengikuti pelatihan, 350 do na ro, kan songon i. Jadi, sehati ma jo hita, saroha hita bagaimana untuk benar-benar mengimplementasikan angka haputusanta distrik tu angka huria-huria. Digandeng nasida tolu perusahaan tingki, Google, Kredibook, dohot Grab. Na tuson pe nga ihatai angka inanta. Beha annon memasarkan angka usaha-usaha na pinatupa nasida. Dan termasuk konsumsi na selama sinode distrik itu adalah usaha ni angka inanta. Godang do i na tagarar, alai godang do i na disumbangkan nasida. Angka songon-songon on ma annon na boi takembangkan tu jolo, laho mangadopi resesi ekonomi 2023. I na ma hupikir na boi dohononku, ndang manimpuli na didok ni amanta doktor i da, nasida do paradion i, hupikir i ma pikiran sian hami, ndang na manusun program hita nuaeng, alai beha do adong di hita clue-clue untuk menyusun program di angka huria-huria marpardomuan tu na dua hali. Annon hupasahat ma saotik taringot tu sentralisasi dung session. Mauliate ma. Mauliate ma di amang praeses. Lobi mauliate ma di amanta Pandita Doktor Binsar Pakpahan naung mangalehon tu hita angka pikiran dohot nang ajakan-ajakan. Tepuk tangan ma jo tu amanta tu Pandita Doktor Binsar Pakpahan. Mauliate ma doktor nami. Sahat ma hita tu acara na paduahon, pinaanggon partingkianna tu langsung ma tu amang praeses. Oh, pasahat ni tu amang sekdes, nga boi amang? Ya, oke. Multimedia. Oke. Oh, ya. Jadi amang dohot inang, nampuna dope selesai rapot praeses, alai hudok ma tu hita tugas untuk menyampaikan atau mendetailkan daripada sentralisasi ini bukanlah di rapat praeses. Holan piga-piga informasi do na boi pasahat hami ala rapot MPS akan dilaksanakan pada tanggal 5 sampai 7 Desember untuk memfinalkan sude angka pengajuan anggaran na sian resort dohot na sian distrik, termasuk angka lembaga-lembaga di pusat. Alani i, parjolo naeng pasahatonku tu hita amang inang. Ingkon boi do hita menjadi sumber inspirasi, sumber semangat, sumber keteguhan hati ni sude huria laho patupahon sentralisasi on. Unang be sian hita mambaen tata roha, ndang nian tusan i, unang ninta be. Sandok angka informasi na tabutuhkan, mari kita gali. Unang be hita manat mambaen tata roha ni angka ruas ni hurianta. Na paduahon, unang ma jo tahatai dison, nangkok do, tuak do, unang tusi jo tahatai. Di tingkina nangkok do i molo ingkon nangkok. Tapi jika pada suatu saat harus turun, ya harus kita terima. Hudok ma tu hita amang inang. Saya sudah jamin saya akan turun. Nang pe so huboto angkana kan i do. Saya pastikan saya turun. Alai kan ndang hita be na tabereng. Mari kita lihat HKBP. Isi do roh ni tolong menolong. Anggo holan hurianta do tabereng, anggo holan hita tabereng, ini tidak akan terjadi. Alai hudok ma tu hamu, ise hita manjamin piga taon nai di Jakarta on, kan begitu. Atik na hita do tu Sipiongot. Atik na hita do tu, ya, gereja-gereja yang kita anggap sangat butuh untuk dibantu. Ingkon tusi do hita marpingkir amang inang, alani parjolo dohononku, mari kita sambut sentralisasi ini. Songon nangkin do nidok ni amang na 70 i kan, jangan kita lihat ini sebagai sisi yang sangat gelap, dunia yang sangat gelap. Alai beha do hita, fakta itu akan ada, bagaimana kita akan menghadapinya. I ma hupikir na parjolo amang dohot inang. Panduan praktis untuk pelayan tu hita ma on, amang dohot inang. Parjolo, mengisi dan memonitor data personalia dalam aplikasi. Tapastikan kita sudah terhubung dengan Biro Personalia. Dalam hal apa itu, kita sudah mengirimkan nomor rekening kita, kita sudah punya data yang benar sesuai dengan data personalia. Yang kemudian memiliki rekening bank dan sudah diinformasikan ke Biro Personalia. Ndang huboto nga sude hita manongos on tu amang sekdis, saya dengar masih ada yang belum, sehingga sekdis belum mengirimkannya. Nga sahat sude amang sekdis nami? Oke, sudah sahat, sahat tu sadari on. Mudah-mudahan besok bisa kita kirim. Na patoluhon amang dohot inang, kita akan menerima SK pemberitahuan sebelum Januari. Artinya dalam bulan Desember, paling lambat kita sudah menerima SK terbaru. Disi annon nga boi berengonta sedia do jalonta di SK i. Semacam SK pembaharuan ma ra i. Dan itu akan ditetapkan pada rapat MPS pada 5 sampai 7 Desember yang akan datang. Dung i annon, di bulan sada tacoba ma mulai memonitor balanjo yang diterima dan melaporkan ke Biro Personalia apabila ada ketidaksesuaian. Misalna ibaen di SK-ta i kan 23.550.000. Hape na ikirim 24 juta. Nga lobi on bah, inna ma tong. Unang holan na hurang kan. Unang holan na hurang ipaboa, ingkon dohot do na lobi on tong. Tarsongon i ma rupani. Jadi kita harus memonitor terus. Nomor 5, aktif memonitor dan memeriksa pelaksanaan sentralisasi lewat aplikasi di tempat pelayanan kita. Ini nanti terkait dengan slide yang kedua. Panduan praktis untuk huria. Na parjolo amang inang, menunjuk super user untuk dilatih menggunakan aplikasi sentralisasi keuangan. Unang ma pandita i. Na tapi ingkon iboto pandita i do. Alana pindahonon hita ise user ni kan. Jadi jangan kita. Biarlah kita tunjuk seseorang untuk menjadi super user, walaupun kita harus mengetahuinya. Kemudian, penerimaan minggu diinput ke aplikasi di konsistori dan mengisi informasi ibadah. Informasi ibadah itu kontennya apa, goar ni minggu i aha, goar ni ibadah i aha, jam berapa, siapa pengkhotbahnya, berapa persembahannya, angka i ma konten-konten na diinput annon tu aplikasi i. Di konsistori segera sesudah ibadah. Berikutnya pada hari Rabu, 3 hari maksudnya, melakukan transfer melalui virtual account. Oleh karena itu, huria na so mamangke virtual account dope, hudok ma tu hamu mamungka sian hari Minggu, pakailah virtual account. Kalau tidak, ndang terlapor, ndang terdeteksi annon angka na tinongosmuna i. Yang keempat, BPSK nga sude hita boto BPSK on kan, Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan. Memang molo ibolongkon bene i antar maol diterjemahkan i. BPSK memverifikasi setoran virtual account, dan selanjutnya jika sudah diterima akan ada tanda di aplikasi sudah terima. Otomatis do i. Yang kelima, upload tikting ke aplikasi dan jika ada tambahan penerimaan selain nomor 2 tadi, maka melakukan transfer sesuai nomor 3 dan nomor 4 sebelum hari Minggu. Maka akan terlihat nanti di situ lunas. Ini hanya clue-clue sederhana dulu, Amang Inang, nanti akan diadakan pelatihan sesudah selesai rapat MPS. Nah, paonomhon, laporan penyetoran dalam semua periode waktu akan tercatat dalam aplikasi. Yang ketujuh, monitor tanda sudah terima di aplikasi. Jika merasa sudah setor tetapi belum berubah tanda terkirim menjadi sudah terima, tindak lanjuti dengan BPSK. I ma tu huria. Jadi sekali lagi, mari kita unjuk salah seorang nanti menjadi super user, Amang dohot Inang. Tu resort songon on ma. Anggaran resort diisi sesuai dengan formulir dan dikirim ke distrik dalam format PDF dan Excel. Memang nga tatongos program dan anggaranta tu distrik, tetapi masih Word. Ndang huboto tik naung sae diula timta distrik, memang kami membentuk tim distrik untuk mengubah ini ke PDF dan ke Excel. Alai matik boi dope taurupi, Amang Inang, yang menyampaikannya dengan Word, marilah kita bantu tim kita distrik untuk mengubahnya ke PDF dan Excel. Na paduahon, taringot tu besaran ni anggaran na taajuhon di pengajuan i, hudok ma tu hamu, Amang Inang, so tung tarhirim hita dioloi sude, ala songon on hubereng. Toe ma bicara sentralisasi. 10 juta hian do anggaranna tu sada poin, tor dibaen 30 juta, kan i do. Ai kan adong do dipangido sian hita na masa i, realisasi anggaran 2019, 2020, 2021. Tontu ingkon mangacu tuson do hita. Nanti MPS juga akan mengacu ke situ. Ai anggaran ni halak on 3 taon na terakhir on 10 juta do. Boasa tor sonari baen 30 juta? Ini ada akal-akalan ini, kan begitu. Nah, jadi jangan kecewa nanti apabila tidak sesuai dengan realitas selama 3 tahun terakhir. Yang kedua, tim distrik melakukan kompilasi seluruh anggaran resort dan klasifikasi sudah. Memiliki rekening bank, ini juga, resort kita harus memiliki rekening bank dan sudah virtual account. Na paopathon, resort akan menerima dana dari BPSK secara berkala sesuai dengan anggaran yang disetujui di rapat MPS, secara berkala. Ndang pintor sahali impal sude ditongos anggaranta na disetujui oleh MPS. Jadi berkala do, apakah itu nanti sekali 3 bulan atau sekali 4 bulan atau bagaimana menurut ketetapan MPS nanti. Yang kelima, jumlah dana yang disetujui untuk resort berkaitan dengan klasifikasi resort dan kemampuan keuangan. Nah, jadi adong do muse klasifikasi resort, adong kelas A, B, C, D, E. Tontu ndang sarupa. Di DKI Jakarta saja resort-resort itu tidak sama, ada kelas A sampai dengan E. Namun kelas-kelas ini juga harus disesuaikan dengan kemampuan keuangan BPSK. Yang keenam, laporan keuangan lewat aplikasi sentralisasi keuangan, sudah. Tujuh, aktif memonitor setoran huria dan tindak lanjuti jika huria masih berstatus merah. Molo merah lapatan ni, ndang adong dope tongos halak on, i do i. Tarboto do annon na so tatongos. Tarboto do na tangkal-angkali. Ala adong do nintor tanda merah do annon di aplikasi ni. Yang kedelapan, membantu huria jika ada masalah dalam pelaksanaan pengisian aplikasi. Lapatanna tugas ni resort do tong membantu huria jika ada masalah dalam pelaksanaan aplikasi. Nah, panduan praktis untuk distrik itu pasti sangat berkaitan dengan resort. Anggaran distrik diisi sesuai dengan formulir dan dalam format PDF dan Excel. Naung tatotophon na di arah i. Tatotophon 4,7 tarbuti ma on. Boha ma nuaeng carana annon mangalean 4,7 tu hita kan? Ya, makanya kita sudah antisipasi apa kebijakan-kebijakan yang kita ambil kalau ini tidak bisa dipenuhi. Yang kedua, tim distrik melakukan kompilasi seluruh anggaran resort dan klasifikasi anggaran distrik dan resort digabung dalam satu file Excel, diberi nama, tarsongon on ma misalna, file D, distrik lapatanna, kemudian RAPBD 2023, RAPB 2023. Jadi sahali manongos do pengajuan ni distrik dohot angka resort-resort naung pinasahatmuna i. Dan kalau dari resort itu belum selesai, ya otomatis juga distrik tidak akan bisa mengirimkan pengajuannya. Yang ketiga, file Excel dan PDF anggaran RAPB distrik resort dikirim ke Sekjen dan BPSK. Yang keempat, memiliki rekening bank, sudah. Distrik akan menerima dari dana BPSK secara berkala sesuai dengan anggaran yang disetujui rapat MPS. Secara berkala juga. Jumlah dana yang disetujui untuk distrik sesuai dengan klasifikasi distrik dan kemampuan keuangan. Nah, kita masuk kelas A distrik kita. Ini pun saya pikir menjadi beban berat bagi kita. Ala molo didok hita kelas A, tanggung jawabta pe ingkon kelas A do. Ndang holan hakta. Termasuk juga resort-resort yang tergolong ke kelas A. Jadi nanti akan selalu dipantau, resort-resort mana yang termasuk kelas A, itu akan selalu dipantau utamanya. Tentu yang lain juga akan dipantau. Bagaimana tanggung jawab kita dalam pengiriman-pengiriman ke BPSK. Laporan keuangan lewat aplikasi, aktif memonitor setoran huria dan tindak lanjut jika ada huria masih berstatus merah. Jadi dohot do hami amanta nuna amang inang sahat tu huria, jika huria kita masih berstatus merah. Artinya tidak melakukan penyetoran-penyetoran sesuai dengan yang diharapkan. Na parpudi, dukungan yang dibutuhkan dari seorang uluan ni huria. Dukungan yang dibutuhkan dari seorang pendeta resort dan bahkan preses. Na parjolo amang inang, ingkon sude do hita menciptakan iklim organisasi di seluruh HKBP yang kondusif. Songon na hupatujolo nangkin, unang be hita mangkompor-kompori, ndang nian tusan sentralisasi, unang adong be songon i. Mari kita dukung semua amang inang. Bersehati, bekerja sama, dan bertolong-tolongan. Yang kedua, memberikan teladan tentang tingkah laku yang dibutuhkan dalam sistem sentralisasi. Tingkah laku ini termasuk dalam hal pengirimannya secara benar. Molo 55%, 55% ma tatongos. Termasuk juga dalam tingkah laku kita dalam peningkatan pangkobasionta. Satu yang dikhawatirkan dari sentralisasi ini adalah songon on, ai harus sian huria i ibana manjalo balanjo, holan ianturehon huria i. Apalagi ma molo sian i manjalo balanjo kan, toe ma boha hamu isi balanjongku sian an do kan begitu. Nah, ini yang perlu kita tunjukkan nanti keteladanan kita amang inang. Hombar do itu tema ni taon na ro profesionalisme i, ai dokkon apostel Paulus, isi manang so isi ahu, ingkon haposan do hamu kan begitu. Kata apostel Paulus. Jadi kita menunjukkan keteladanan. Yang ketiga, memahami dengan baik dan akurat konsep sentralisasi keuangan sesuai dengan ketetapan MPS tanggal 5 sampai 7 Desember. Jadi masih banyak nanti keputusan-keputusan baru yang harus kita pelajari dan terima pasca rapat MPS 5-7 Desember. Termasuk angka-angkanya nanti sudah kita lihat jelas. Molo adong angka-angka yang beredar, itu masih konsep dari tim kaji. Karena yang memutuskan nanti adalah rapat MPS. Dengan kajian itu MPS, MPS nanti yang memutuskan termasuk angka-angkanya. Alani molo adong angka-angka beredar, unang pintor i juta tiap amang dohot inang. Nanti MPS akan memutuskannya. Yang keempat, menjalankan peran sebagai pemimpin. Bukan hanya pemimpin, tetapi pemimpin yang champion. Jadi sude ma uluan ni huria, sude pandita resort menampilkan diri sebagai seorang pemimpin dan agen perubahan dalam pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP. Yang kelima, mari berkomunikasi, berkomunikasi, dan berkomunikasi dengan empati dan menggunakan pesan yang konsisten dan berbasis data kepada seluruh warga HKBP yang disediakan oleh tim sinkronisasi. Na nuaeng tim kaji nga sahe ulaonna. Hombar tu haputusan ni sinode godang kan, ompu i ditugaskan membentuk tim sinkronisasi. On nama nuaeng na berperan, tim kaji sudah selesai. Nga sae ulaon nasida, nga pasahat hasil kajian i tu sinode godang marhite ompu i, kemudian ompu i sesuai dengan amanat sinode godang membentuk tim sinkronisasi. Ini sedang bekerja. Minggu depan tanggal 28, kebetulan kami ikut dalam tim itu, kami akan bekerja selama 1 minggu full untuk memfinalkan ini sebelum dibicarakan di rapat MPS. Rapat MPS 5 sampai 7 Desember. Jadi hami annon full saminggu mangula laho memfinalkan sude na terkait tu sentralisasi on, apakah perangkat-perangkatnya, apakah nomenklatur anggarannya, pasahaton nami ma i tu MPS untuk diputuskan. Yang keenam, hadir dan berada di tengah-tengah pelayan, pegawai dan warga HKBP untuk turut merasakan apa yang mereka rasakan. Bertanggung jawab dan akuntabel terhadap keberhasilan pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP. Sahali nai na parpudi on, bertanggung jawab dan akuntabel terhadap keberhasilan sentralisasi keuangan HKBP. Jadi tanggung jawab sude do amang inang, secara akuntabel, ingkon sude ma hita mangkilalahon ini tugas kita bersama. Tarsongon i ma jo panduan-panduan praktis. Saya tidak bicara angka-angka di sini amang inang karena memang bukan tugas saya, bukan wewenang saya, dan bukan forum kita untuk membicarakan angka-angka. Saya hanya minta ketulusan kita, keseriusan kita, dan kesehatian kita untuk mendukung program ini. Songon i ma jo pasahat hami saotik. Mauliate, horas ma di hita. Mauliate ma di amang praeses naung patorangkon songon dia do angka sipatupaonta tu sentralisasi. Alai angka tangkas dipaboa amang praeses taringot tu petunjuk pelaksanaan dohot petunjuk teknisna ingkon hataan dope di rapot MPS. Hombar tusi, boha adong angka sungkun-sungkun, pasti do godang. Parjolo ma jo sian ahu. Nantoari huuji do marrapot ketua dewan dohot ketua seksi dohot BPH. Naeng manusun program. Alai kebentur ma hami. Molo 55% dipasahat sian huria, aha ma na boi pasahaton ni pusat tu huria? Asa sian i ma borhat laho manusun angka angka-angka. Sahat tu dia do jangkauanna, sahat tu dia do i parade, holan parbalanjoon do. Ala hombar tu aturan i, hombar tu haputusan ni sentralisasi i, resort so na so marpagaran, so adong programna. Jadi ndang adong program hukirim hami tu distrik, so adong pagaran nami, holan sasada on do. Jadi gabe adong ma haputusan songon on, ndang boi dope hita manusun anggaran saleleng so adong petunjuk pelaksanaan sian kantor pusat. I ma tu hami nantoari, i ma haputusan nami. Ndang adong be tarhatahan hita dope. Molo talehon nasa on, sahat tu dia ma na sitanggungon ni kantor pusat tu hita. Sian i ma hita molo ditanggung do, ba unang do tor tahatai annon. Holan parbalanjoon do, boha do sahat tu angka transportasi. Ai so adong anggaran ni resort na so marpagaran, ndang adong transportasi disi. Jadi gabe hubaen hami ma angka keputusan, tole ma na rutin-rutin i ma jo. Dung i dung ro anggaran, program dohot keputusan sian tim sentralisasi, tarevisi ma tu bulan Maret. Gabe songon i ma haputusan nami. Alai anggo na rutin harus dalan ma. Angka i ma metode huria na hubaen hami nantoari, alai hombar tusi hami ma jo i. Godang dope sian tonga-tonganta na mambahen pingkiran songon on. Parjolo ma tu Pandita Riston Butarbutar, Pandita Sobok, terus Pandita Siburian, Baner Siburian, Pandita Maridup Purba, Pandita Nixon Siburian, godang do ate. I ma jo, holan 15 minit nai nama hita. Holan 15 na. Parjolo ma tu Pandita Riston Butarbutar, pinasahat ma. Mauliate ma di abang Pandita Lamsaridi, songon i amang praeses. Jadi tingkos nangkin songon na nidok ni abang Pandita Lamsaridi, di hami pe asa boi hataan di program kerja di rapat huria. Ingkon jolo adong ma nian juklak dohot juknis ni sentralisasi on. Alana annon molo so adong dope juklak dohot juknis, nang pe nunga adong tingki taboan bahan ni rapot sinode godang tim kaji, alai atik so songon i do annon dope. Jadi so tung gabe, ndang pas sude angka sihataan. Alani do molo ibaen amang praeses tingki minggu kedua ma angka rapot huria di Desember, ba olo do ra ndang boi tarpatupa di minggu kedua dope. Molo songon di hami, ndang adong dope huhatai hami na rutin ma jo, daong. Alai memang nga huprogramhon hami marapot huria, holan i adong catatan, jolo adong ma juklak dohot juknis ni sentralisasi, asa taboto mambaen angka program kerja, unang gabe adong annon angka na so marsiantusan di bagasanna. Mauliate. Mauliate ma di Pandita Restor, pinasahat tu Pandita Sobuk. Ndang pola na ganjang nian, na parjolo anggo soal prinsip ra, sude do hita mandukung sentralisasi on. Alai betak do boi amang praeses nami, ai ndang adong be ra hita na so patorangkon on olat ni na tolapta di hurianta marsada-sada, sedapat. Mampunta ra, siapapun yang full timer, saya yakin sudah mencoba mensosialisasikan ini, dan secara pelan-pelan, ba molo songon hami hera tarjalo ni huria nami do huida, dung pinatorang rupani marhite presentase singkat. Alai betak boi songon on amang praeses nami sebelum Januari. Betak dope boi ijou nian sude majelis perbendaharaan na lima i. Parartaon, sekretaris, bendahara, ba muda tung boi dohot angka pandita rupani, manang na uluan ni huria pe, manang na ise pe i, asa boi nian na pinatorang ni amanta praeses nangkaning, lam melekat, jala boi lam dipahami dohot nasida mangurupi hita, patorangkon on nang di tonga ni huria. Ingkon sebelum Januari ma nian amang praeses nami, alana 1 Januari nga mardalan. Rupani, sebelum ma manang na di holang-holang hita baru pe tatangko waktu i, sadari rupani, atik tung boi nian songon i amang praeses nami. Mauliate ma. Mauliate ma. Pinasahat ma tu amang Pandita Baner. Mauliate ma di moderator dohot di praeses nami. Parjolo ma jo nangkin taringot tu informasi tim kaji. Jadi nga hira dibobarhon do praeses nami, molo boi tambai praeses jo annon ahana informasina. Jala tarisi ma muse dongan ni praeses tu tim aha on, sinkronisasi on. Nah, beha molo boi tambai praeses jo annon informasina. Paduahon, molo mungkin kasual di Rawamangun, nga niuji nian mangarapot do program do anggaran on. Alai memang bertahan do nasida ingkon adong jolo juklak on dohot, bahkan PPKU-na i. Sasintongna nga olo, ai nga na huboto do i sasintongna tarningkun rupani. Alai sai tong dope dipangido ingkon adong i nian. Beha do baenonta molo bertahan ruas i dohot parhalado i ingkon adong i baru tarapothon jala taputushon. Nian anggo secara lokal, ba tetap do niyakinhon asa boi tolhas i anggaran i. Na paduahon, na patoluhon ate. Menyangkut tu resesi global on. Sasintongna nangkin adong do tong gunana nangkin umbahen na gabe sekaligus sian nian Dokter Bichard dohot praesesta gabe bagian ni diskusi. Adong do panatapan ni indukta tuson rupani manang na praesesta jolo. Biar rohangku annon gabe tabrakan on sentralisasi on dohot resesi global on. Ujungna gabe timbul resistensi di tonga-tonga ni huria. Alai molo jalan do inna rupani ba jalan. Olat ni dia na boi tadalanhon ba tadalanhon. Na tarhira songon i ma jo pareses nami, na patoluhon parpudi, ala adong tingki termasuk sian hami sungkun-sungkun di sinode, taringot tu program tu huria na so marpagaran. Jadi memang tingki ba dipangido parsinode do pasahaton ni pareses i ala tong bagian ni tim, pasahathon tu tim kaji dohot tim dukta. Atik beha adong alusna pareses nami, ba denggan ma tong jolo itambai pareses i annon informasi taringot tusi. Mauliate ma. Mauliate ma, pinasahat ma tu Pandita Marido Purba. Alai na pendek-pendek i, otik nai nama hita. Iya, mauliate di amang praeses. Pandita Nixon, tartujolo ma hamu amang. Mauliate dohot di abang moderator. Di bahen nunga disungkun dongan jala mauliate ma ala naung tolhas. Sian hami, nian nunga tong sai pinasahat dohot tu parhalado parhataon, nga adong pangkataion khusus rapot dohot angka pembekalan. Tu ari Rabu hubaen hami do tong pembekalan tu sude parhalado taringot tuson. Sian hami na parjolo i ma, molo dung sahat nian manang naung boi aplikasi sentralisasi tu angka huria, adong ma nian muse pembekalan laho mangisi, adong pertemuan, i ma usul nami, pertemuan ni angka huria manang resort di ari Minggu. Laporan keuangan disi berarti pendapatan bulan Desember minggu terakhir. Na di tanggal 1 Januari, nga pintor dohot i kirimon tu ari Rabu. Mana i ma tong, asa pintor tong binoto paboahon, asa tong dipersiapkan angka parhataon rupani. I ma na paduahon, na patoluhon nangkining taringot tu resort na so marpagaran, ai sungkun abang Pandita Banner Siburian. Mauliate. Oke, mauliate, na parpudi tu amang Pandita Nixon Siburian. Mauliate ma, na parjolo memang nga didok angka dongan nangkaning, adong dope angka keragu-raguan, tarlumobi ma di tonga-tonga ni resort, molo so adong juklak. Laos masuk ma tu tonga-tonga ni huria, mungkin ra berpengaruh do annon, termasuk ma angka operasional-operasional dohot transport ni angka pelayan, sian na maringan di tonga-tonga ni huria. Alani i hupikir asa unang ragu nian laho menentukan angka program, songon na nidok ni dongan ma, molo boi nian secepatna ma jurlak. Yang kedua, amang, piga hali ni ikutan angka sosialisasi ni sentralisasi on, godang angka dongan manungkun, aha do sasintongna modal dasar ni tim sentralisasi. Molo tim sentralisasi mandok, tidak perlu ada modal dasar. Alani semakin ni pelajaran, semakin ni pelajaran, tentunya adong hape dua hal na berbeda di ganup huria. Perbedaanna i, ala berlaku ibana di 1 Januari do sentralisasi on, termasuk ma tu parbalanjoon ni angka full time. Ala di berbagai gereja-gereja hal yang berbeda. Adong songon on, parbalanjoon i adong dijalo angka full timer pada akhir bulan. Hape adong na deba di awal bulan. Alani i molo songon hami di HKBP Petojo, di tanggal 1 setiap bulanna, disi pe hami manjalo balanjo. Jadi didok nasida memang pada saat i, bah, 1 Januari nunga sentralisasi. Antong aha do modal ni sentralisasi mangalehon balanjomuna, inna. Jadi hupikir salah pemahaman, holan i ra naeng dohonon nami informasi bahwa asa songon dia do sasintongna, bahwa 1 Januari terhitungkah di situ parbalanjoon, manang na holan sistem setoran do, jala di akhir bulan Januari ma hami manjalo. Tarsongon i asa unang adong annon salah pemahaman, Petojo mandokkon, ba daong be, 1 Januari nga manjalo hamu, jala nunga setor. Tarsongon i, alani godang hubereng angka perbedaan-perbedaan di angka resort-resort, huria-huria. Tarsongon i ma, mauliate amang, boti ma. Mauliate ma di hita saluhutna, sian na lima na manungkun i. Adong ma tolu sungkun-sungkun na mansai jelas, Parjolo jolo adong ma jo juklak dohot aha do sahali on, juknis. Paduahon ingkon tangkas ma nian adong sosialisasi tu na pinabua ni amang praeses, apalagi pe tu angka pengurus-pengurus di gereja. Na patoluhon boha do hasasahat ni parbalanjoon, di awal do manang di akhir. Ninna pinasahat ma na tu amang praeses. Mauliate amang dohot inang, ndang adong inang nangkin ate. Na hira inang pe ndang adong nangkin. Adong do inang tahe? Na manungkun i maksudna. Ndang adong inanta. Mauliate ma di hita sude. Parjolo hualusi jo na pinasahat ni amang Siburian nangkin, tim kaji ndang na dibubarhon. Alai hombar tu rekomendasi ni Sinode Godang, dilehon tugas tu ompu i membentuk tim sinkronisasi yang sebagian anggotanya adalah tim kaji. I do, ndang na dibubarhon dope tim kaji i, ala tahirim do tong adong angka masukan-masukan sian nasida. I ma jo na parjolo. Na paduahon, on do selalu keresahanta, beha do angka resort na so marpagaran. Kan na baru on nga adong konsep ni tim kaji. Na konsep ni tim kaji i kemudian mendapat masukan-masukan sian berbagai pihak, termasuk sian angka resort na so marpagaran. Ya, berarti kami ini hanya penyedia anggaran. Kami tidak ikut pengguna, kan seperti itu bahasanya. Nah, adong ma muse angka pikiran na baru, beha do tu angka pandita di resort na so marpagaran. Sidia do ongkosna sinode distrik, sidia do ongkosna sinode godang. Nah, sahat tusi semakin didalami ma muse oleh tim sinkronisasi on, gabe diusulhon ma songon i. Tapi nanti tergantung keputusan MPS bagaimana. Jadi di hami tim sinkronisasi, nga hupikiri hami sahat tusi. Bahkan ndang denggan dope bohongku nian on. Beha ndang setujui MPS annon. Bahkan kendaraan pribadi yang dipakai oleh yang bersangkutan untuk melayani ini sampai ke sana dipertimbangkan. Alai kasude annon ketersediaan ni dananta do. Alai sahat tusi nga ipikiri. Adong do angka dongan mobil pribadi pake melayani. Sahat tusi sasintongna amang inang nga dipikiri tim sinkronisasi on. Nah, termasuk ma tu angka hak-hak ni angka resort na so marpagaran. Taringot tu juklak dohot juknis, i do na hudokkon nangkin. Nah, minggu depan kami full satu minggu bekerja, kemudian kami sampaikan itu ke rapat MPS, dan diputuskan pada rapat MPS 5 sampai 7 Desember. Halahi do laho mensahkan juklak dohot juknis i. Oleh sebab itu, rapat huria lakukanlah pasca rapat MPS. Asa adong jo tong juklak dohot juknis i. Na pinutushon ni MPS i ma annon buat hamu laho patupahon rapot huria. Penjelasan tu angka BPH, oke amang, boi ma i jolo adong ma juklak jo sian on. Kemudian, yang kelima sama saja, jolo adong juklak dohot juknis. Nah, kemudian bagaimana penatapan ni HKBP tu resesi global dalam kaitan sentralisasi. Nah, hupikir amang ala memang sentralisasi ini mulai dipercakapkan sejak 1,5 tahun yang lalu, sebelum ada penatapan tu resesi. Alai, ya, saya pikir juga pimpinan HKBP, hita saluhutna harus bijak menyikapi ini. Jika di sana sini ada terdapat kesulitan-kesulitan laho padalanhon sentralisasi on dihubungkan dengan resesi ekonomi. I do na baen na tapatupa nangkin parjolo penjelasan taringot tu resesi on, asa beha hita bersikap bijak dalam kondisi yang tidak kita inginkan. Nah, program huria na so marpagaran, aplikasi, ya, jolo tapaima aplikasi, juklak dohot juknis. Nah, kemudian 1 Januari, tontu dohononku ma, na masuk 1 Januari i do sitongosonta. Nang pe na di 1 Januari i memang ndang adong tingting parhepengon disi kan. Alai na masuk mulai 1 Januari i do. Nang pe misalna ala kebetulan hari Minggu, tontu masuk tusi 31 Desember kan, di tingting sada minggu i. Jadi cobalah nanti kita pilah, yang kita kirim kantor pusat adalah yang masuk mulai tanggal 1 Januari. Nah, taringot tu penggajian hupikir, ya marilah kita legowo dulu sedikit kan, memang molo didokkon balanjo memang ingkon di awal do i. Alai i do balanjo niba laho mangula kan i do. Nah, jadi ini bukan salary sebenarnya, alai dalam sistem ini tidak boleh tidak harus kita berubah ke salary sasintongna. Molo salary kan baen ho jolo mangula do asa dapot gaji kan i do. Nah, dalam sistem ini kita coba lah lego, Amang Inang. Di akhir bulan pe hita manjalo balanjo jo, nga godang tabunganta kan. I do, jadi hupikir ndang adong hita na so mangan di bulan Januari, nang pe ingkon di akhir hita. Alai ingkon jolo ro do na tasetor i asa adong annon pakeon ni BPSK. Hupikir tarida annon rangkaian ni sungkun-sungkun ni Amang Siburian nangkin. Tarsongon i ma jo hupikir hami, Amang, na boi merespon, hupasahat hami merespon angka sungkun-sungkun dohot masukan hita nangkin. Mauliate ma. Mauliate ma di hita saluhutna, lumobi ma di Amang Praeses. Sabar ma hita. Nunga adong tim kaji sentralisasi, dohot do amanta Praeses tim sinkronisasi, ro ma tongkin nai tim realisasi. Pos ma rohanta disi. Ala amanta Praeses do na manangani, sarihononna do hita. Alani nga dapot partingkian, pataduk ma mauliate tu Amang Praeses, marsipanganon nama hita. Jadi hita nga selesai be pertemuanta, marsipanganon tu aula do hita. Tu aula do, di toru. Ndang pola, angka inanta i toru do nuaeng, ndang pola hita martangiang. Ndang pola mulak be dison, diparade do disi nong angka inganan laho adong angka pengumuman, jala tu Pandita Subuk diparade do disi keyboard marende ho annon boi do. Diparade do i. Manang na ise hamu, tingki mangan baen hamu annon. Alani mauliate ma di hita saluhutna, turun ma hita tu aula sian jolo on, disi ma hita marsipanganon.